Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia o. Ẹdo hia wa la rre, Ẹdo hia wa la rre, Ẹdo hia wa la rre, Ẹdo hia wa la rre. Ọ, ughan ma vbe ta rre na o, Ẹdo, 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 Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre. Emwikemwi rrọọ ne Ẹdo ru kua, ehia mwẹ ọyẹn, ehia mwẹ emwi ne a ya kha. Ẹdo hia wa la rre o, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ni rre iyeke orhiọnmwẹ, Ẹdo ni rre iyeke ọvia, Ẹdo ni rre iyeke ọgba, Ẹdo ni rre otọ amẹ, Ẹdo ni rre otọ ẹhan, otọ uhunmwu owiẹ, otọ uhunmwu ota, wa hia la rre. Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, wa la rre o, wa do khuẹnniẹn o. Ughan ma vbe mu rre o, ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o, ne ọ ma nọ o. Ọna ma sẹ ne a ka ye hia fẹ, wa gha dee o. A i zẹ eto khẹ na rre owa. Ẹhẹn, wa bokhian, wa bokhian, wa bokhian, wa bokhian. Ẹhẹn, Kingsley Osuviasogie, ọ bokhian o. Ẹhẹn, Vanessa Manfẹlẹ, ọ bokhian o. Dickney Festus, ọ bokhian o. Iran ni kẹ vbe oko, wa tie iran rre o. Wa tie iran rre o, wa tota o. Wa rhie erha uyẹn gbe. Dadọghẹ die okun mwẹ o, ne ọ mwẹ okun wẹ ne ọ rhie mwẹ o. Ẹhẹn, a khian do a nọ ọta na, ne dadọghẹ do a wanniẹn ọta. Eban khian do mwẹ emwa ne ọ hẹn do, eban khian do mwẹ emwa ne ọ rẹn emwi ne a ye eni iran kha. Wa gia na erhunmwu nẹ na ke suẹn, ah! Ọ bokhian. Erha ke ọmọ ke orhiọn ne ọ huanrẹn. Uzọla vbe gba, vbe mu uzọla ọgbọn hẹn, Osanobua ne ughodua, wẹ ọ yan hia. Wẹ Osa ne ọ yan ẹdẹ, uwẹ ẹse o, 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 uwẹ ẹse o. Ẹhẹn, ma rre, ma rre Ẹdo, ma rre Ẹdo, ma rre otọ ghe ne egbe mwa, ma gha ru ọre, ma ru ọre, ne ẹmwẹ ma gha sẹ otọ, ne ọ gha sẹ owa. Ẹke ni na, ni ma khuọnniẹn ke okhuo ne ma tuẹ, ẹ i ma do na. Osanobua ne ughodua gie ima rẹn ọnrẹn sa yọ, gie ima rẹn ọnrẹn sẹ owa. Ẹhẹn, ne ọ gie ima ya khian vbe agbọn vbe eni Jesu Kristi. Deba mwa dandan o, fiangbe mwa o. Ẹhẹn, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, wa ya wẹ isẹ o. Ẹhẹn, ẹhẹn. Wa ghẹ o, ma rre Ẹdo nọ o, ghẹ Ẹdo Shepherd. Ma rre o, Ẹdo Shepherd, ma nọ o, Ẹdo Shepherd Forum. Ẹhẹn, avbe isuọmwa ọghe Ẹdo, ọnii Ẹdo Shepherd. Ẹhẹn, ma na gha re avbe uhẹn, ẹ ma na re isuọmwa, Ẹdo Media Ministry. Ẹhẹn, iwinna Osanobua na ta ye uyẹn gbe, ne agbọn hia dẹghe ẹre nọ o. Ẹhẹn, a gha i gha ta, ma i ta ọghe esọsi. Ọghe esọsi ọkpa ma ta, wa da họ o. Ọghe esọsi ọkpa ma ta, ma vbe ta ọghe ẹvbo, ma vbe ta ọghe ne egbe ọmwa, ma vbe ta ọghe iwinna, ma vbe ta ọghe arriọba. Ẹhẹn, do dẹghe, ma vbe ta ọghe iruẹmwi, do dẹghe, ma vbe ta ọghe unu na zẹ, unu na zẹ, Ẹdo na ne ima zẹ na. Wa ya fẹ gha gba okotọ, na dẹghe ufian ne ima la o. Ẹhẹn, ẹ ne emwa eso wa ye obọ biẹ fi odieke wẹ, esọsi, iwinna esọsi, iwinna esọsi ọkpa, iwinna esọsi ọ mu emwa, iwinna ebo vbe rrọọ. Ẹhẹn, ma dẹghe, iwinna unu na zẹ vbe rrọọ. Ẹ, ma dẹghe, iwinna okha ima nẹ do, ọ vbe rrọọ. Ma dẹghe, ẹhẹn, iwinna la odaro ọghe arriọba, ọ vbe rrọọ. Ma dẹghe, ima ta lẹga ọgba, ehia tọgba, vbene uwa ya si wan dẹdẹ wẹ tọgba, tọgba, ẹhẹn, ọ gele gba. Ma dẹghe, ma ghẹ ta nẹ, a ya mu ye, a ya mu ye aza ọghe okpọta. Aza okpọta na, emwa ne ọ ma dẹghe ẹdẹ ne ima ta ẹre, iran gha rrie evba ne iran ya ghẹ ẹre. Ẹhẹn, ne a ya mu hẹ na oghian nọ o. Ọmwa ne ọ rre emwa, ne ọ ma rẹn vbene a ta hẹ, u gha rrie emwa ne u ya ghẹ ẹre o. Ẹhẹn, emwi ne ma ma ghe ẹre nọ o. Rhunmwuda eni ne ma khuẹnniẹn, a ya suẹn na. Eni ne ma khuẹnniẹn, a ya suẹn na. Dadọ gha tọghẹ. Ehe, ehe. Dadọ gha tọghẹ, ẹvbo ẹre gha họn, Ẹdo ya fẹ gha họn. Vbene u ta hẹ, eni ruẹn, do gua gbọn o, do gua tie o. Adẹghẹ, wa bo khian o, wa bo khian do hia, wa bo khian do hia. Ẹhẹn. Ne ima suẹn ru ẹre na, Olughan kherhe ne ima ka ru vbe Monday, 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 Monday. Ẹdẹ Monday, ẹdẹ Monday. Ẹdẹ Monday, ẹdẹ Monday, ibude ma rẹn o. Ọna Olughan kherhe wa ghẹ o. Okpọta, ẹhẹn, okpọta, dẹghẹ ẹre. Okpọta ọ rhiẹnrhiẹn, oghe na, okpọta te ọ rhiẹnrhiẹn o. Ọ gha te okpọta rhiẹnrhiẹn, a i dahọ, ẹvbo hia i dahọ, a i gbe ẹbu, a i dahọ. A ghi vbe ne ọ ta hẹ. De ọ ta ẹse, ma i rhie ba iwan ne ima ka mwẹ, ma i rhie ba emwi ne ima ka mwẹ. De ọ ma vbe ta ẹse, ma tobọ ma vbe rhie vbe okpọta. Okpọta ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, okpọta ọghe ebo. Okpọta ọghe ebo, iran gha zẹlẹ, ọ gha dee, nene emwi, nene emwi tii, nene emwi, nene emwi tii, nene emwi, nene emwi zim, nene emwi, nene emwi zim, nene emwi, nene emwi shọn, nene emwi, nene emwi shọn. Ọnii ọghe ebo. Okpọta ọghe Ẹdo ma do, ẹ ma do ta na. Wa ya fẹ, wa mu egbe o. Deghẹ igue wẹ ye, wẹ rhie okun na ye ẹmwẹ obọ. A i dọmwẹ ọta ban o. Deghẹ igue ye, a tama ruẹn eke ne uwa gbẹn yi. Wẹ i gbẹn yọ, ọ i ladian vbe edian. Ẹhẹn, a ma mu ọmwa vbe hiehie. Ẹdo ya wa mu egbe o, eni wan ma wa mu obọ gualọ, eni wan. Rhunmwuda ma do a nọ ọta. Ẹhẹn, ne uwa ra rhan te emwi eso ma ma. Okpọta ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, ọ ya bu khian o. Ne a ya suẹn, okpọta ọghe Ẹdẹnẹ. Okpọta ọghe Ẹdẹnẹ, ne uwa dẹghe ya agbọn hẹ. Ẹ wa ru ọre o, ẹ na ọmwa agbọn nẹ, a wa akpavba rre, a ma i zẹ yọ. Ẹ o, okpọta ọghe Ẹdẹnẹ, ma dẹghe. Ẹhẹn, okpọta ọghe Ẹdẹnẹ, eni Ẹdo, eni ọghe Ẹdo, eni ne ima ne Ẹdo khuẹnniẹn, eni ne Ẹdo he, vbe a ya kha, hehe, ọ vbe ma ta rre o, eni ne Ẹdo he, vbe a ya kha, vbe a ya kha, ima khian do wa, ọ ye vbe danmwẹ, ọ ye vbe na gbẹn danmwẹ vbe sukuru vbe oru ẹmwẹ. Ẹhẹn. Eni ne uwẹ he, eni ne uwẹ khuẹnniẹn, wa rherhe a gualọ ototọ ẹre nian o. Ehe, vbene agbọn hẹ ọnii owo, deghẹ ugbẹn fo, de ugua agbọn ọnii eva. Rhunmwuda eni Ẹdo, ọ mwẹ ọba ẹre. Eni Ẹdo, eni Ẹdo ni bun, ma i gbẹn fo, ma i ta fo, ima ta ẹre ghẹghẹ. Ma ho ne ima rẹn emwa ne ọ sẹtin ta fo. He, rhunmwuda ehọ, eni Ẹdo, eni ne a hu ẹre, eni uwẹ khuẹnnẹ, ma ho ne ima rẹn ọmwa ne ọ sẹtin ta eni ni fo. Ẹ vbene ima ta ghẹghẹ, ẹ i rriọ ye. Ẹ i rriọ ye. Ee. Dẹghẹ. Ẹhẹn. Ọmwa gha wẹ, a wa tie wẹ a gha rriọ, a gha rriọ. Erriọ ma sẹ. Ẹ o, Ẹdo a i khian ta wẹ a gha rriọ, ọ khian owiẹ. Udẹghẹ, ọnii ma ta rre na o. A gha rriọ, a gha rriọ, a gha rriọ. Ẹ ni sẹ. A gha rriọ, ọ khian owiẹ. A wẹ ne ọmwa do dan tọ ẹre. Ọmwa vbe do dan tọ ẹre wẹ, ẹghẹ ne a ya rriọ rre, ẹ owiẹ, ọnii a rhan tọ ẹre, a gha rriọ, ọ khian owiẹ. Emwi ne a ya kha wẹ, ẹghẹ ne a ya rriọ rre, ẹ ọre owiẹ. Ma miẹn, ibu eha ma la ẹre na, laghe, eni ne Ẹdo he, vbe a ya kha, vbe a ya kha. Mu egbe o, wa mu egbe a. Ẹvbo ma he bun rre, wẹ iran vẹ rre o. Wa mu aga ne baba ya tota, wa mu aga ne iyeye ya tota, wa mu aga ne iyọmọmọ ya tota. Ẹhẹn, eni ne ima ne Ẹdo he, hii. Ikọfi rrọọ o, ne uwa wọn. Wa ya ghẹ, wa ta họ. Edo Media Ministry. Ẹhẹn, iwinna na ọghe Ẹdo nọ o. Okun ne uwa khian tie, ne uwa ya rhan te emwi na wẹ wa do rhan tọ ẹre, ọre Ẹvbo ke ẹvbo ne uwa rhirhi gha ye, okun ne uwa khian tie na khin o. Wa dẹghe. Okun ne uwa khian tie +1. U ka gbẹn plus nẹ, +1 708 738 06 23 32. 0632. 708 738, gbọn etọ o, wa gbọn etọ. 0632. Wa gbọn ye otọ o. Wa khian na te emwi ọta na nọ wọn ẹre, deghẹ u khian rhie guan nian yọ. Ghẹ ọna nọ o. U gbẹn plus, u ka gbẹn plus nọ o, ghọre ghọre. U ma gbẹn plus, wa ni rre ẹvbo ọvbehe, ẹvbo ebo ọvbehe, otọ ọmwa ne khuo ọvbehe, wa ni rre ẹvbo ọvbehe, u ma gbẹn plus yọ, ẹ la o, hẹn ghẹ. +1 708 738 0632. Wa gbọn etọ na. Avbe etẹn mwẹ ne rre dian, wa ku ehẹn mwẹ ni ta ẹre. Ọfiasogie Vanessa, Festus, wa hẹn mwẹ ni ta. Wa hẹn mwẹ ni ta, Desmond, wa gbọn etọ o. Johnson Owiẹ. Ẹhẹn. Hey, Leslie, Leslie Modeme, ẹhẹn. Thank you, my dear. You are welcome. Abokhian o. Ovbi Ẹdo ko yọ o. Sister Nabulele, wa gbọn etọ o. Write the number down. This is the number you will call to answer any question. See, you have to write plus first. +1 708 738 0632. Okay. If you are calling from any other country, you have to put +1 first. Otherwise, it won't go. All right. We want to hear your voice today. From today on, we're going to be doing this. We want to hear your voice. Ẹhẹn. Iya hia nọ tue la ni o, oke ovbi la ni. I ma rẹn vbene a ya wan wa van hẹ ovbi la ni. O, Muẹtin yan sa. Okay, ọdiọn ni wan. Muẹtin yan sa, erha bọ. Ẹhẹn, ẹni wan, ẹhẹn, ni mẹ khara. Ma, a gbẹn wẹ Muẹtin yan. Ẹhẹn, Muẹtin yan sa, ya wa da gbẹn ya wẹ Muẹtin yan sa. Ma dẹghẹ. Ọni ma do guan kan na. Ko yọ Blissful ọbokhian o. Blissful Bella ọbokhian, ọbokhian. Osa Ekhatọ ọbokhian. Ekhatọ, Ekhatọ. Ma dia agbọn sẹ, ọmọ kene do gbọn sẹ. Ekhatọ, a na, ima khian do wẹ na ya gbọn fo. Ẹhẹn. Di mama sẹ evba ni, ni wẹ na, ọni ma rhie ma, ima khian sẹ o. A khian wa wọ duọ na khian, duọ na khian, duọ na khian, ọ kpẹ o. A te do te yin do ya vẹ, a te do ta fo, ọ kpẹ. Ẹhẹn. So, u mu ye foto, mu ye foto, u ye okun wẹ na mu ye foto. Okay. Eni mwẹ Bishop Aghahowa, ẹkhẹ mẹ khian nọ wa ta, mẹ khian rhie danmwẹ ni rre. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe o, wa mu egbe a, wa mu egbe a. Emwa na mu egbe, emwa na mu egbe. Deghẹ u mu egbe, tie mwẹ vbe okun nian ne irẹn gele mu egbe. Tie ẹre, tie ẹre, tie mwẹ vbe okun na. U khama mwẹ wẹ u mu egbe. Ọmwa ne ọ mu egbe, wẹ ne ọ tie mwẹ vbe okun na, banbanna nian, banbanna, a i te ta ẹmwẹ ọvbehe, wẹ tie mẹ nian. Mẹ gele rẹn wẹ mu egbe. Tie mwẹ nian. Deghẹ u mu egbe, tie mwẹ nian, ne u khama mwẹ wẹ u mu egbe. Iran ma tie o, iran ma rẹn vbene a ya tie hẹ. Ọna ba vbọ, wa wẹ ẹre, wa wẹ ẹre, wa wẹ ẹre. Wẹ tie mwẹ vbe okun na. Ọ tie mwẹ vbe okun na o. Mẹ ya rẹn wẹ mu egbe. A i rre evba iko. Leslie, call this line. Call it. Anybody to call this line? Let me see you, so I will know you are ready. Before I go further, call this line now. Anybody? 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 Ẹhẹn, Osa te ka tọ. Tie o, tie, tie, tie okun na ni dẹghe, ne imẹ gu wẹ guan. Anybody want to start it? Call me now, let me see whether you are really ready. Call me now. +1 708 738 0632. Okay. Ẹhẹn. Very good. Ẹhẹn. Koyọ o. Koyọ. Koyọ. Eha na khin. Eni wẹ vbo? Ọjọ Peter. Ọjọ Peter, ọre emwa ni. Ọre emwa. I gualọ na. Ẹdo. Ọjọ Peter ni mẹ. Ugbẹn ye emwa na vberriọ a? Ọjọ Peter ya rre la. I gualọ na, I gualọ na. I ma he miẹn o. I ma he miẹn. Koyọ, ọbokhian, odẹ vbo ne u ye? Ovbi ogie, ovbi ogie wẹ, ovbi ogie wẹ wa khian, ọ be vba ru, ọ be vba ru. Ọ ma mu egbe, u rhie pen o. A wẹ na gbẹn emwi ni ghẹ do gele gbọn ẹse. Ma, ọ ma o, ọ ma ya dan hẹ ọmwa vbe wẹ so. Koyọ, okay, wẹ sẹ. Ọmwa vbe rrọọ a? Ọmwa vbe rrọọ a, ne ọ re tie mẹ vbe oku na? Ọmwa vbe rrọọ a? Irẹn ọkpa mu egbe o. Ọtẹn ima ni ọkpa mu egbe, iran ni khẹ ma mu egbe. Ẹhẹn, Ọdiọn Peter. Okay, Ọdiọn Peter, okay, idẹghẹ ẹre. Ọdiọn Peter ọkpa mu egbe, wa ni kẹ uwa wa ghe mwẹ kẹkan. A wẹ ne uwa gbẹn emwi, wa gbẹn, a wẹ ne uwa tie vbe okun, wa tie. Oko, vbe ọ ye vberriọ hẹ na? Vbe ọ ye vberriọ hẹ? Wẹ te iran ra bọ, tie mwẹ vbe okun na, ne imẹ ke na ru rre evba. Osa Sekatọ. Osa Sekatọ. Leslie, call this line. Can you call the line? Nobody can call the line. Kingsley, call me on this line. Let me see whether you are ready. I want to talk to you. Everybody has to participate in this drill. It's a drill. Everybody should participate. Call me on this line. Nobody else can call. Only Odion Peter. Only Odion Peter. Wa ma Odion Peter, not you. Ẹhẹn. Ọ te wegbe, ọ te wegbe nẹ, a ma te miẹn ọmwa ne ọ vbe tie. Ẹhẹn, Francis Nero, tie mwẹ nian. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a na khin ko. A na khin ko. Mẹ nọ Rita Nabulele. Ẹhẹn, Sister Nabulele na khin, do wa họn nian vbe ọ guan, do wa họn vbe ọ guan. Sister Nabulele, ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian. Koyọ. Okay, wẹ, osuẹn emwa ne wa ka ko da vbe ẹmwẹ na, wẹ wa khin. Uyo a miẹn, Osanobua fiangbe vbe ẹdagbọn ọhia. Ẹghẹ ne u lo, ne u do ya da ehọ vbe emwi ne ọmwa, Osanobua fiangbe nuẹn o. Koyọ. Koyọ, ovbi isi, ovbi isi nọ, koyọ. Ọfiangbe a miẹn, ọ ma o, ọ ma, ọ wa dẹgbe tie o, ọta ne iran nọ, u mu egbe ne ya, ọ vbe a te ye wanniẹn Jesu vbe ọ nuẹn, but ọ ma. Yes, sir. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, okay. Wẹ sẹ o, bye bye. A ghi rre evba ko. Ẹhẹn. A na khin ko. A na khin ko. Hello, Baba. Ẹhẹn, koyọ, a na khin. Kingsley Obiasogie. I'm Kingsley Obiasogie. Ẹhẹn, Kingsley Obiasogie. Koyọ, ovbi erha mwẹ, koyọ. Koyọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, ọbokhian o. Ẹhẹn, wẹ wa ka sẹ emwa na wẹ na, uwẹ sẹ na vbe tie. All right. U mu egbe o, ne ọ ya rhie ewanniẹn ye emwikemwi na nọ o, koyọ. Mẹ vbe tie ba. A? U mu egbe. Kingsley. U mu egbe, Kingsley Obiasogie. Kingsley Obiasogie. Ẹhẹn, ihọn nẹ. Kingsley. Ihọn nẹ. Ihọn. Iwẹ ọbokhian o, iwẹ umegbe ne ọ ya rhan otọ emwi eso, dan na nọ mwẹ ọta o. All right, all right, bye bye. Bye bye, okay. Okay. All right, wa ya mudia o, a suẹn. Wa mu egbe ra? Okay. Ya wẹ ne uwa gbẹn emwi, wa i gbẹn. Eni ke eni ne wẹ wa gbẹn, wa i gbẹn. Ee, a na khin ko. Ko yọ o. Ko yọ o. Okay, a na khin ko, ke ọtẹn mwẹ. Anọ? Eni wẹ vbo? Okay. Wẹ ọ rre Ireland ya? Okay. Ọbokhian o. Ọbokhian o. Okay, wa guan ladian o, ne ẹvbo hia họn o. Okay, very good. Very good. Ọ ma, wa mu egbe, wa mudia o, wa mudia na suẹn. Na suẹn gie. Wa vbo, I gha te eni ladian, eni ugbẹn vbene uwẹ rẹn, ne imẹ dẹghe ẹre. Eni ke eni ne I ta ugbẹn vbene uwẹ rẹn, ne I dẹghe ẹre. Ne ukpogieva, eni ni. Ọbokhian o, a na khin. A na khin ko. A na khin. Eni wẹ vbo? U ma guan, eni wẹ vbo, a na khin ko. Ọ ma guan o, ọ ma guan, do wa miẹn, ọ ma guan. I te unu so eni wẹ, ọ ma so eni wẹ. Ọ ma, okay. Ọ ma mu egbe na, mu egbe ko yọ. Mu egbe o, a gha sọn gie o. All right. A khian sọn gie o. I gha te eni ladian ugbẹn, u giẹgiẹ gbọn o. Ọnii owo, de ugbẹn ẹse ma i dẹghe, de ma ugbẹn ẹse ma i dẹghe, ne ukpogieva. Eni ni. Ko yọ o, a na khin ko. A na khin. Baba dọmọ mẹ nọ o. Francis David Nero. Oh, wọ gbẹn Nero, okay. Ko yọ, ọbokhian o. Ọbokhian, brother. Ko yọ. Ko yọ. Uwẹ so. Uwẹ so na vbe khuẹnniẹn o. Ẹhẹn, Osanobua deba ruẹ. Okay, wa mu egbe o, a khian nọ wa ta na, na gbẹn emwi ye otọ. Ẹhẹn, idẹghe wẹ, idẹghe wẹ, idẹghe wẹ, Nero, Nero, ẹhẹn, ọ wa ma. Okay, wa mu egbe o, a khian do a gbẹn emwi ye otọ na o, na dẹghe egbe vbọ. Ẹhẹn, kọ, uwẹ sẹ, ọ ma brother, bye bye, bye bye. Ẹhẹn. A khian sẹ obọ igie o, wa mu egbe. A ye eni mwẹ suẹn, eni erha mwẹ a ya suẹn. Do wa rẹn, wa i gbọn ẹgiẹgiẹ. Ifọnmwẹ ọkpa nọ o, 1 minute, 1 minute. Ifọnmwẹ ọkpa. 1 minute. A ghẹ gbọn nẹ, I ghẹ ẹre do wa gbọn ẹse. Okay, ne ukpogieva, ọre ne uwa damian ne ọ rhan otọ ẹre, eni ni be a wa tae fo, a wa tae fo, rhunmwuda eni Ẹdo a tae fo, ma ho na a tae fo. Ẹhẹn, do wẹ rẹn otọ u tae fo. Wẹ i tae fo, emwi ne a ya kha, ọnii ne ukpogieva. Hello, a na khin ko. A na khin ko, ko yọ o. Ko yọ. Ko yọ. Eni wẹ vbo? Peter Desmond nọ. Hey, Desmond tobọ ẹre. Ko yọ o. Wọ bi viẹn eva na, e ye mwẹ o. Ọkpọn Osanobua. Ọkpọn Osanobua, ko yọ. Ko yọ, brother Desmond. Ẹhẹn, ọkpẹ ne u rre sin, ko yọ. Ọkpẹ ma suẹn sin. Okay, ọ ya ma mu egbe ne wa khian suẹn na ghe vbe ma rẹn do, vbe ma rẹn do sẹ. Ọ ba o. Ọkpẹ ni mẹ ke ghẹ sin. Okay, ọ ma brother. Ko yọ o. Okay, bye bye, bye bye. Ja, so, as it's about you get. All right. Wẹ sẹ o. Okay. All right. Ma sobọ yọ o. No, number one. A ye ni baba mwẹ suẹn. A gha ho owa. Only 1 minute o, 1 minute. Ẹgiẹgiẹ gbọn. A gha ho owa. A na khin ko, ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian o. Ko yọ. Eni wẹ vbo? Imuẹtin yan sa. Imuẹtin yan sa. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, Imuẹtin yan sa. Imuẹtin yan sa, eni mẹ vbe ye o, mẹ vbe Imuẹtin yan osa. Ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ẹhẹn. Okay o. All right. Ma gha he sẹ, ma gha he sẹ Imuẹtin yan sa, ma iran de banbanna nọ. Ẹhẹn. Okay. A gha ho owa, agbọn, agbọn ghẹ mu ẹre ghe ni gha re. A gha ho owa, inu ọvbọ ye gbọn. Wa gbọn ni dẹghẹ o, do gba gbọn ẹse ni dẹghẹ o. I ma dẹghẹ ọmwa rhọkpa ne ọ gbọn o, a ma miẹn ne ọ rẹn. A ma miẹn ne ọ gua gbọn rẹn. Ẹhẹn, Imuẹtin yan Irabọ ọgbọn ghẹ nẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ọ hia ẹre vbọ o, ọ hia ẹre vbọ o, ghe Imuẹtin yan Irabọ, ọ ma wa gba fo. A na vbe khin ko, Francis Nero David. Ẹhẹn. A gha ho owa. Ẹhẹn, okay, ọ vbe hia vbọ o, ọ vbe hia vbọ o, Solomon, ma i gbọn wẹ o, eni baba wẹ na khin o. A gha ho owa, ẹhẹn, ọ gbọn nẹ. Ẹhẹn, vbe dẹghẹ, ọ ma he gba fo, ọ ma he gba fo. Ẹhẹn, a na khin Ọdiọn Peter. A gha ho owa. Ee, Ọdiọn Peter. Ẹhẹn, wẹ wa fian ko odaro. Ẹhẹn, emwi ne a ya kha, wẹ wa ya tọ ni, a ma he gbẹn, ma he gbẹn fo, a ma he gba fo. Okay. Ọdiọn Peter, a ma he sẹ evba o. A na khin Gladys. Gladys, u ya ẹre vbọ kherhe, ọ ma gba fo o. Ẹhẹn, u ya ẹre vbọ. Ẹhẹn, a gha ho owa. Christopher Esogie, a gha ho owa. Ẹhẹn, u ya ẹre vbọ o, you have the idea. Ọ ma he gba o. Okay, Nero David, a gha ho owa. Okay, u ya ẹre vbọ. Wẹ wa suẹn a rhan otọ ẹre nẹ, u hia ẹre vbọ, vbene u ya rhan otọ ẹre o, a ma he sẹ evba. Ọ dia ki, ko yọ o, ẹ o, ọ ma gba o, a gha, ẹ o, ọ ma gba vbene u ya gbọn, a gha ho owa, ẹ o. Blissful Bella, ugbẹn ẹse o, a gha ho owa, uwa gbọn ẹse. Uwa gbọn ẹse vbene a gualọ yi, ugbẹn ẹse, Blissful Bella. Desmond, a gha ho owa. Okay, uwẹ khian rhan otọ ẹre ma na, ma ma he sẹ evba. Vbe a wẹ na he gbọn kẹkan. Wẹ wa suẹn a rhan otọ ẹre, u hia ẹre vbọ o. U hia ẹre vbọ. Faithful Joseph, a gha ho owa Ogbẹ. Ogbẹ, Faithful Joseph Ogbẹ. A vbe gbe baba, Blissful Bella Ogbẹ. Ogbẹ, ya wẹ na gbọn. Ẹhẹn, Mafẹlo Ogbẹ. Mafẹlo Ogbẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Maria Obaseki, a gha ho owa, okay, a gha ho owa kpa wẹ na gbẹn. Wẹ wẹ ya gbẹn Stephen ba ẹre. Oya ẹvbo o. Ẹhẹn, Amani Latifa, a gha ho owa ọgbẹe. Ugbẹe, Ẹdo Voice, u ma gbe, u ma gbe, Ẹdemudia ugbẹe, ẹhẹn, ọ dia khin ugbẹe, Gold, Gold, ọmọ ye mwẹ ugbẹe, ẹhẹn, a gha ho owa, wa gbọn, gbọn ẹse. Okay, ne ukpogieva, wa gbẹn fo, a gha ho owa, ẹ rhie ọsẹ, a wa gbẹn fo. Ya da ghe evba ne ọ wa gbẹn fo, a gha ho owa gha, ẹhẹn, ọ gha sẹtin gbẹn fo, ọ gha sẹtin gbẹn fo, gbẹn fo, eba wẹ ne u gbẹn fo nian o, gbẹn fo, ẹhẹn, a wẹ ne u gbẹn fo o. Emwa ne ọ da dee na, ima gbẹn eni Ẹdo, ma ghẹ gbẹn, ẹ i vbe na gbẹn ghẹghẹ o, a i gbẹn fo. Ọnii ọre ukpogieva ne ọ rrọọ, a wẹ ne a gbẹn fo na. A ka gbẹn nẹ, sokpan a wẹ ne a gbẹn fo. A gha ho owa, vbe a i ya gbẹn fo hẹ, gbẹn fo, gbẹn fo. A gha ho owa, ẹ i vba ni ọsẹ. Eni Ẹdo, eni Ẹdo, vbene ima guan vbe Ẹdo, vbene a guan ọmwa guan ẹre nọ, vbene a guan ọmwa guan ni wẹ gbẹn. Eo, a gha ho owa. Ẹhẹn, I mu ẹtin yan erha obọ. Ẹhẹn, I mu ẹtin yan erha obọ wẹ, a gha ho owa te uhunmwu mu gue uhoha mẹ. Oya o, ọgbẹe, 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 emwi eso ma gba vbọ o, sokpan ọgbẹe. Eo, wa kpe obọ nẹ o, I mu ẹtin yan erha obọ, ọmọ khin, uya ẹvbo, a gha ho owa te uhunmwu gue uhoha mẹ. Wa ba o, ogun ẹdẹ gha ho ẹ. Eo, I mu ẹtin yan erha obọ, iye, ebaba ruẹ, ebaba ruẹ ya ye ọmamwaemwi nọ, ọmamwaemwi ebaba ruẹ khin. Erha mẹ, uwa mu akpa ghe baba yọ sẹsẹ so. Rita, Rita Asemuta, wẹ, uhu gu uhoha mẹ, ọ hia kherhe, ọ hia kherhe. Rita vbe hia vbọ o, ovbi isi gule khin, u vbe hia vbọ o. A vbe rre evba, Nero Peter, a gha ho owa, uhu gu uhoha mẹ, u vbe hia vbọ kherhe, ma wa gbe fo, a i rre evba, a i rre evba, a gha ho owa, Solomon Demudia. Okay, ne u ka gbẹn na khin. A gha ho owa, uhu gu ihogbe amẹ. Oya ẹvbo o. Ovbi ẹgbẹ okhin, ọ kẹkẹ ne ọ rẹn o. Ẹhẹn, oya ẹvbo. Ọdiọn Peter, a gha ho owa, ekhinegbe gu onurhu. A ma he sẹ evba, a ma he sẹ odọ o, uwẹ wa, a wẹ u do rhan otọ ẹre. Ẹhẹn, Kingsley of Esogie, a gha ho owa, uhu gu uhoha mẹ. Oya ẹvbo, Ẹdo lọghọ gbinna gbẹn. Oya ẹvbo, Nero, a gha ho owa, uhu gu uhoha mẹ. Oya ẹvbo, ma wa gbe, ma wa gbe. Ehe, a i gbe evbare. Desmond Peter, a gha ho owa, te khin gbe gu ro, uwẹ rhan otọ ẹre na. Ẹhẹn, uwẹ rhan otọ, a ma he sẹ evba, ya mu okun nuẹn ban. Hello, ya mu okun ne uwa ban o, ne uwa rhan otọ ẹre. Ẹhẹn, Solomon, vbe dẹgbe gbọn vbe, a gha ho owa, uhunmwu gue uhoha mẹ, ohia ẹre, ọna vbe ma sẹ do ka gbẹn, uwa hia vbọ na. Ohia ẹre o, ẹtin kha wo gbe. Evelyn, iyẹn gu mwẹ na, a gha ho owa, uhu gu amẹ. Oya ẹvbo o, Evelyn, ọmọ wa gbe fo. Eo, a i rre evbare ne ọ vbe hia vbọ re. Ọ vbe rrọọ ne ọ gbẹn ra. A gha ho owa gbẹn fo. Nero David, uhunmwu gu uhoha mẹ, ọ hia ẹre, oya ẹre, ọ ma gba fo. Ẹhẹn, ẹhẹn, Solomon Demudia dọgberre, a gha ho owa, uhunmwu gue uhoha mẹ. Ugbẹe, ugbẹe o, mẹ vbe ovbi ẹgbẹ okhin wa gbe. Ẹhẹn, gha ho owa te uhunmwu gue uhoha mẹ. Ugbẹe, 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 ovbi ẹgbẹ, ugbẹe. Eni baba ima ni khin wọn. Iya Josa, a gha ho owa wẹn, ẹ o, u te hia vbọ o, usun ma egbe, wa vbe hia vbọ o. Ẹhẹn, uwa ma, uwa ma, uwa ma. A i vbe rre evbare, Faithful Joseph, a gha ho owa, uhunmwu gu hu amẹ, u ya ẹvbo, u ya ẹvbo. Ẹhẹn, Imuẹtiyan, e baba, uwẹ ọmwa mwẹ wa nọ, ẹmwata wa, mẹ wa rẹn, vbene uwẹ wẹ a te gbẹn emwi na na, e baba wẹ, ọ ma mwẹ emwi nọ. Johnson Owiẹ, a gha ho owa to ho guo ha mẹ, ẹmwata u ya re, u ya re. A miẹn ne ọ ho Osa, a gha ho owa, urhu gue urhu ha mẹ, u ya ẹvbo. Marcelo, a gha ho owa, uhunmwu gue urhu ra mẹ. Gbe, Vanessa gbe, ẹhẹn, ọ ma wa gba fo sukun gbe. Ugbẹ o, ọ gia rẹn ru ọnrẹn. Gbinna ọmwa hia, a gha ho owa, uhunmwu gie mu. U ya ẹvbo o. Gold, gold, ọmọ ye mwẹ. A gha ho owa, uhunmwu gue wo amẹ. Ẹhẹn, ọ ya ẹvbo o. Ọ gu mwẹ mu ladian. Gu mwẹ mu ladian, vbene a ya gbẹn aro ne a na kha ọgbae. Wa mu egbe a? Wa mu egbe a? A gha re o. A gha re o. Ta omu o, ẹvbo hia ta omu. Ẹvbo hia ta omu o. Ne u ya ghe vbene uwa, vbene agbọn hẹ. Wa ni hia ẹvbo, wa ru ẹse. Wa hia fẹ ne ọ gbọnrẹn, wa ru ẹse. Ghẹ o. A gha ho owa, ghẹ o. A gha ho uwa. Rhunmwuda ghẹ. Rhunmwuda ghẹ. Hẹn, ghẹ, ghẹ. A gha ho uwa. Ma miẹn. Hẹn, te uhunmwu. Te uhunmwu. Ma miẹn. Gue urho ra mẹ. Gue urho ra mẹ. A gha ho uwa. Te uhunmwu, gue urho ra mẹ. Wa dẹghe ya. Wa kpe obọ ne imẹ o. Ah, eni baba mwẹ khẹke ne imẹ vbe rẹn, ẹrriọ nọ, ọ ya ọmọ ne ọ rẹn egbe, a gha ho uwa to. Okay. Ọmwa rrọọ ne ọ sẹtin su ihuan ni ya. Ọmwa rrọọ ne ọ sẹtin su ihuan ni ya. A gha ho uwa te uhunmwu gue urho ra mẹ. Ne ukpogieva, ọmwa rrọọ ne ọ sẹtin rhan otọ ẹre emwi na ya kha. Eso gbẹn ladian nẹ ban o, wa ne ọ gbẹn ladian, wa mu okun, wa mu okun ẹgiẹgiẹ o. Wa mu okun ne uwa rhan otọ ẹre o. Emwi na ya kha, emwi na ye nene kha, a gha ho uwa te uhunmwu gue urho ra mẹ, a i ya kha. Mu okun, wẹ mu okun nian, pick up your phone and tell us. Pick up your phone and tell us. Wẹ mu okun, okun ne u tae. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a gha ho uwa te uhunmwu gue urho ra mẹ. A i rẹn wẹ mu okun nian, oya, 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 wẹ mu okun. Take the phone, pick up the phone and call us. Oya, okay. Okay. A na ghi ko te ni wan o, na gba ya họn. Ẹhẹn. A gha ho uwa te uhunmwu gue urho ra mẹ, a guan na tọ ẹre o, na vbe ya họn. Oh. Oh. Ọni de fua, ọ ma la owa, ọ ma vbe dẹgbe tie. Ọ vbe werriegbe tie anybody ne ọ te na te nini, a gha ho uwa te uhunmwu gue urho ra mẹ. Ẹdo! Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a na khin ko. A na khin ko. Ẹhẹn. Rantọ ẹre, Solomon Demudia, rantọ ẹre. Okay, khian mu o, rantọ ẹre. Dọmọ baba. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ wẹ a gha ho owa, te u mu uwu amẹ. Ẹhẹn. Ọnii ọre wẹ a gualọ oduma vbe agbọn. Ẹhẹn. A ziegbe, a i miẹn iziegbe ọkpa ne a di zie. Ẹmwata. A mu egbe rhie otọ. Emwi ẹre gha ma nẹ. Ẹhẹn. Wẹ ke do rhan egbe ua. Okay. Uta o gbe, Solomon gbe. Ọmwa ọkpa vbe rre, wẹ so Solomon Demudia. Ọmwa ọkpa vbe rrọọ ne ọ vbe rhan otọ ẹre, vbene uwa ta ni nọ o. Ọmwa vbe ne ọ vbe rhan otọ ẹre vbe rrọọ. Oya, go on. A na khin ko. Dọmọ baba. Ẹhẹn, wẹ se o, wẹ se o, bra Idemudia, wẹ se. Dọmọ baba. Ẹhẹn, eni baba wẹ ni khin, wẹ se, wa ta se. A na khin ko. Ẹhẹn, Kingsley, tọ wẹ o. Ẹhẹn, rhan otọ ẹre o. Ẹhẹn. Okay. Ẹhẹn. A miẹn emwi ne a ru ne a ya khin igho. Okay. Ọ wa ma, ẹmwata, eke ne a wẹ ne a la, a i la, a i lele, ẹhẹn, a gbe uhunmwu ke otọ, ẹhẹn, a gha ho owa, owa, ọnii ẹfe, ẹfe, a? Uta ẹse o, erriọ wa gele nọ, wa vbe kpobọ nẹ o, Kingsley wa vbe gbe, Idemudia gbe, Ọviasogie gbe, ọmwa vbe rrọọ a? Wẹ se o, Ọviasogie, wẹ se, wẹ se, ọmwa vbe rrọọ a? Ẹhẹn, a na khin ko. A na khin o. Ẹhẹn. A rhie eva egbe na, a rhie eva gbe. Ẹhẹn, ọ fo. Okay. Ẹhẹn. A na khin, sister na khin owa, a gie ku o. Ẹhẹn, Martin yan khian ru. Ẹhẹn. Wa ti rhan otọ ẹre ra, emwi ne a ya gha ro owa, otu uhunmwu gu amẹ kha. Wa ti rhan otọ ẹre ra. Ẹhẹn. A gualọ ẹmwẹ agbọn, a miẹn usẹ na sẹ. Ẹmwata. Ẹhẹn, do wa ya họn. Erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Uta ẹre. Ugbẹe. Wẹ sẹ ugbẹe, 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 ma kpobọ nuẹn o. Ọ wa gualọ uma ma gbọn, a miẹn usẹ na sẹ. Uta ẹre o. Uta, wẹ sẹ o. A i vbe rre evbare. Ọmwa vbe vbe dee o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Koyọ o, brother Abokhian o, wa i kha ẹbọ na. Ẹhẹn. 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 Ọ wa ta fo o. Eo. Ẹfe. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Sokpan a na ghi mẹ te lo odẹ ni Aziengbe na do la, wẹ ne ọ khẹke, a do miẹn wẹ ọ furre Ikinnegbe, ọ ma i do rua rua, a do miẹn wẹ te ọ ma egbe ghi vbe rrọọ, rhunmwuda ẹghẹ ne a ya gualọ uwa ni ta dọn ẹre nọ. Eo, uwẹ so, ọgbẹe o, ọgbẹe, ọgbẹe, ọna wa gbẹe o, ọgbẹe so wa. Ọ wa gha miẹn uwa nẹ, uwa ọnii ẹfe, igho, ọmọ, uwa vbe odẹ, ẹhẹn, a gualọ, a lele ekẹn na la vbọ. Ẹhẹn, ọ ghe sobọ nẹ, ọmwa ni do rua rua, ọmwa ni do, ọ do ọkpọ ọmwa ghi nọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Erriọ wa nọ, uwa gele gbe o, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ta, ọgbẹe ma tian wẹn o, koyọ, ọba, wa vbe werriegbe rre ban o, koyọ. Okay. A na khin ko. Ẹlukọ baba mẹ nọ, Rita Samota, Nabulele. Ee, Nabulele. Eo, wọ ka wa sẹ emwa, ọ bo khian o. Ẹhẹn. Uwa rhan otọ ẹre ra, a gha ho uwa tu uhunmwu go amẹ. Ẹhẹn. Ẹjọ nọ. Okay, uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, o, uta nẹ o, ọgbae, ma vbe kpobọ nuẹn o, ugbẹe, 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 ovbi Ẹdo ta ọ khin. Ma tian wẹn o, sister, koyọ, ẹhẹn, koyọ, koyọ, ma dẹ do, di ma rẹn emwi na tie ru amẹ. Uwu amẹ, do wa rẹn emwi na tie uwu amẹ. Eke ne amẹ la ladian vbe uwu owa. Ẹhẹn, amẹ a rhọ ye ẹghodo vbe owa. Ẹhẹn, eke rrọọ ne amẹ ni do la ladian, ladian vbe owa, ọnii ọre uwu amẹ. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ gualọ ẹfe, ẹ lele eke ne ọ lae, ọ gbe uhunmwu ke otọ, ọ ghi gualọ ẹe, ọ ghi khuan, ọ ghi wu obọ, okodugbo, okodogo, okodẹki, ọ ya wu obọ. Ẹhẹn, ẹfe hia nọ, ọ gha gualọ okhuo, ọ ghi ga yọ, ọ ghi ga yọ, ọ ghi mu igho yọ, ọ vbe gie erha ghi ye, a do rhie nẹ. A vbe gualọ owa, ọ vbe mudia, ọ vbe gualọ igho, gualọ ẹvbo, a ya zẹ ekẹn, hẹ ekẹn, a do gbe ekẹn, ọnii owa. Emwi hia fẹẹrẹ ẹre nọ. Ẹhẹn, a si khua, a lele emwi na ghi la, emwi na ghi ru, ne a ya gualọ ẹfe, ẹre na na gbẹrẹ miẹn ọghẹ o, ẹ o. Ẹhẹn, ọmwa ni ghẹ ife nẹ, emwi ne ọ gualọ ya vẹ na i sobọ nẹ, ọ i do ku ẹtin, ọ i do hẹ ẹwẹ kherhe. Ẹhẹn, irẹn ghẹ hẹ ẹwẹ kherhe, ọ do wa rhuarhua, ọ do wa rhuarhua. Ikinnegbe i gu onurho, ọnii, ọ do khian ukpọ ọmwa. Ẹhẹn, ọnii ma rhie ma gele gu onurho, ọ guẹ, sokpan agbọn hia do dẹghẹ wẹ egbe ọkhọe, egbe ọkhọe, eban orhiọn rẹn sotọ. Ẹhẹn, rhunmwuda ẹghẹ ọ na gbe okhuo, gbe okhuo, ẹdẹ gbe ọkpaegbe. Ogiasọn ẹre ọ gha do la owa, ẹni vbe gberra. Ẹhẹn, ọnii vbe gberra. Ẹ do ya na kpitan o, a gha ho uwa, te uhunmwu gu amẹ. Iho ni ma ta ẹse o, ma nẹ do. A gha ho uwa, ma miẹn u rre evba. Ẹhẹn, ma gha gbọẹn. Ma gha gbọẹn. Ẹhẹn, ma gha gbọẹn, ma rhie uwu ni ladian. O na ọ i deguẹ uwu ne ọ rrọọ. A gha ho uwa, uwu rre uwu emwa. Ẹhẹn, ma dẹghẹ, ma dẹghẹ vbe do wẹn, a gha ho uwa. Ẹhẹn, uhunmwu gu amẹ. Ma gha guan, ma nẹ do, wa gi ma gha guan ẹse o. Uhunmwu, uhunmwu. Eba so, eba wa ta uhun, uhun, ẹ o, uhun, uhun, uhunmwu. Oha, odẹghẹ, uhunmwu. Ẹhẹn, uhunmwu, uhunmwu odẹ, uhunmwu odẹ, uhunmwu. Ẹhẹn, ne ọ kẹre urho amẹ, urho amẹ, ma dẹghe vbe igbọn ẹhẹ ba. Urho amẹ. Ẹ i re ne ima wa ta wẹ urho amẹ, urho amẹ, urho amẹ. Ẹo, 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 ẹo. Ẹ i re urho amẹ, ẹ i re urho amẹ, wa họn a. Ẹhẹn, urho amẹ. One word. Urho amẹ. When you are seeking for wealth, you don't mind going through any kind of crucible, all kinds of crucible problems. But when you become wealthy, when you have been blessed with wealth, you will become big, big to the extent that you can't even carry your weight. Ẹhẹn, that's the meaning of the name. That's my father's name. Aghahowa Tuhunmwu Ugwuramẹ. Wa ya fẹ ne ọ tie rre, ne ọ ya rhan otọ ẹre, wa isẹn, wa isẹn nọ, ma kpobọ ne uwa o. Ee, kpobọ ne iran o. Wa kpobọ ne iran o, wa hia fẹ ne ọ tie rre ban. Uwa ma o. Wa wẹ so, wa na vbe do ta yọ ọghe erha mwẹ. Ẹhẹn. Ọtẹn ima vbe rre emwa o, Benson Oluwole Johnson. Hey! Brother Benson, you are welcome o. Hey, hey. We have been seeing you on Messenger, but this is your first time of coming to our Facebook Live. We welcome you, my brother. You are welcome. I'm glad you are here. Today we are dealing with Edo names and their meanings. You know African names, most of them are reaching halfway. So we want to write it in full and also tell the meaning of the names. So I started with my father's name, Aghahowa. See the full name? This is a part of it. Aghahowa. Aghahowa Tuhunmwu Ugwuramẹ. When you are seeking for wealth, the head can pass through a gutter. The head can pass through a narrow gutter. Ẹhẹn. But when you become wealthy, even your body will be big enough to hardly pass through a door. To hardly pass through a door. I think I got it right. Oh, yeah. Brother Benson. Brother Ben, you have to clap for me o. Wa ya wẹ so, ọ vbe do o. Ọ vbe dee. Ọ vbe dee o. Ee. Oyisagbọn, agbọn ayinma, wa gbọn o, wa gbọn, agbọn ayinma, agbọn ayinma, wa gbọn ni dẹghẹ ẹre do, wa gbọn ẹse na ta, agbọn ayinma, ko, agbọn ayinma. Dọna ka gbọn yi. Ugbọn o, wo yẹyẹ do gbọn. Agbọn ayinma. Oko mwẹ. A ka gbọn. Ẹgẹgẹ o, agbọn ayinma. Ehe, a ma miẹn ne ọ gbọn o. Ẹhẹn. So, Idemudia gbọn. Joyce B, ovbe gbọn. Okay? Agbọn ayinma. He, Idemudia, ọgbẹ. Ọgbẹ. Okay, Joyce Bai, remain a little. You didn't quite get it. Joyce Bai, remain a little. Solomon Gbẹ, Francis Nero David. Oh, ma gbẹ, ma gbẹ, ma gbẹ. Harmony Osas, agbọn ayinma, ọgbẹ. Ọgbẹ. Harmony Osas, ugbẹ. Ai, Desmond. Ọdekẹkere, Ọdekẹkere Desmond. Akidimẹ. Ọdekẹkere o. Akidimẹ ọ de kẹkẹre. A miẹn na o Osas, agbọn ayinma ọgbẹe. Okay, I know. Desmond, agbọn ayinma ọgbẹe. Ah! Ọ wa gbe o, David. David. Ọ de kẹkẹre David. Ma fellow. Agbọn ayinma ọgbẹe. Ọgba. Osazẹ. Ọ de kẹkẹre Osazẹ. Ọ de kẹkẹre Liberty. Agbọn ayinma ọgbẹe. Ha! Okpia. Eo, Irabọ, agbọn ayinma ọgbẹe. Eo, Destiny, agbọn ayinma ọgbẹe. Oko, Irabọ, agbọn ayinma ọgbẹe. Liberty, agbọn ayinma ọgbẹe. Ẹguavuẹn, agbọn ayinma ọgbẹe. Oko mwẹ. Asamota Nabulele, agbọn ayinma ọkẹkẹre, Asamota, ọ rhie emwi ọkpa ba ẹre, ọ rhie emwi ọkpa tangbe. Iran ni gbe o, akpobọ ne iran o. Ẹhẹn, ẹhẹn. Odẹ egbe gbọn, good, agbọn ayinma Nabulele, ugbẹe. Ugbẹe, Ọviasogie, agbọn ayinma ugbẹe. Oh! Ẹguavuẹn ugbẹe. Ah! Akpobọ ne iran nọ gbe. Giẹgiẹ. Iran nọ fi ekpokpo wa la wa guan ya rinmwian iran ne iran la rre, ne iran ma ghi rre dẹ, ekpokpo a da filo ekpokpo yọ, wa guan rinmwian o, wa tama iran ne iran gha dee. Agbọn ayinma ugbẹe o, Liberty ugbẹe. Ẹhẹn, agbọn ayinma. Okay. Vbene uwa na gbe ni, vbene ima ya ta vbe ẹmwẹ na ta, ẹre na khin o. Vbene ọ ghi ta gha wa ba. Ma miẹn agbọn ayinma. Agbọn ayinma. Ọ dẹghẹ ẹre. Okay, Blissful Bella, ma ye gbe o, ọ de kẹkẹre, ma ye gbe fo. Ẹhẹn, agbọn ayinma. A ghi ya rhan otọ ẹre. Agbọn ayinma. Rhan otọ ẹre vbe a yọ ni kha. Okun, wa mu okun, wa tie rre, tie rre, tie rre, tie rre. Agbọn ayinma, vbe a ya kha. Vbe a ya kha. Iran vbo, arhin eva ma ha ẹtin danmwẹ ọre. Agbọn ayinma, arhin eva wa rhan otọ ẹre. Agbọn ayinma, vbe a yọ ni kha. Ẹhẹn, agbọn ayinma, ugbẹn ẹse o, ugbẹde ugbẹn ẹse. Ẹ o, Osazẹ, ọ ma gbe o. Ẹhẹn, Solomon. Ẹhẹn, Solomon, ọ tae o, ọbokhian, ọ tae, fian mu o. Solomon, Idemudia tae o. Idemudia. Dọmọ baba. Ẹhẹn, ta rre o. Agbọn ayinma. Agbọn ayinma. Ọ wẹ uyinmwẹ ọmwa. Ẹhẹn. Agbọn lẹlẹ emwa na gbọn. Ẹhẹn. Ọ wẹ uyinmwẹ ọmwa. Iran te vbene uyinmwẹ ọmwa ye. Ẹhẹn. Erriọ wa nọ, agbọn, ọ dẹghẹ, a rhunmwuda ẹre, a rhunmwuda ẹre yin ẹse, ẹmwata wa nọ. Ẹhẹn, ugbẹe o, Solomon ugbẹe wa kpobọ nẹ o, agbọn, uyinmwẹ ọmwa, agbọn ghe, uyinmwẹ ọmwa, agbọn ghe, rhunmwuda ọnii, rhunmwuda ẹvbo ọvbehe ne ọ ghọ ọmwa, a na yin ẹse, a na yin ẹse. Ẹhẹn. Dọmọ baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ o, ọbokhian o, Solomon. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn, okay. Ẹhẹn, a na khin ko. Ẹhẹn. Okay, Kingsley na khin. Ẹhẹn, ko yọ. Yes. Ẹhẹn. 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 Agbọn ayinma, uyinmwẹ, uyinmwẹ ma agbọn ne agbọn dẹghẹ ẹre. Okay, rhunmwuda agbọn ghọ ọmwa, ẹ a na yin ẹse. Rhunmwuda ma rẹn emwa ne ọ ghọ ọmwa, ma rẹn emwi ne iran ta. A na yin ẹse, agbọn a yin ima, ẹmwata ẹre, wa kpobọ nẹ o. Wa kpe obọ nẹ o. Okay. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Wẹ so Kingsley Oviasogie. Ẹhẹn, ivbi ẹvbo wẹ iran gbe ye okun o. Wa ma o, agbọn yin ima. Ẹmwẹ yan erha ba wẹ, ọ wẹ, ọ ye vbe aro agbọn, ọ rre ughegbe. Aro agbọn, ọ rre ughegbe. Erriọ nọ, ẹhẹn, aro agbọn, a yin, aro agbọn a na dẹghe gbọmọ. Aro agbọn dẹghe, u gha yin ẹse agbọn dẹghe. U ma vbe yin ẹse agbọn dẹghe. Rhunmwuda ọnii, u gha yin, u gha yin ẹse o, rhunmwuda agbọn ghe ruẹ, ẹvbo ghe ruẹ, ẹvbo ghe ruẹ. Ẹhẹn, koyọ, koyọ. Emwa eso wian ma dẹghe ulaba ni ghọe o, ulaba ni ghọe o. Ẹhẹn, ẹvbo gha bu ehiẹn ruẹn o, rhunmwuda ọnii u yin ẹse o. Ẹhẹn. +1 708 738 0632. +1. Ẹhẹn. Okay. Okay. Solomon, danmwẹ, wa hia danmwẹ họ o. Eso wẹ, u gha rhie messenger do ho ne u tie okun na na kha na. U gha rhie messenger. Wa ghi miẹn messenger. Ẹhẹn, u ya kha Idemudia. Ẹhẹn, wẹ ne ọ wa rhie messenger ne ọ ya tie messenger. Messenger rẹn na tie ban. Idemudia, messenger wẹ na tie ban a? Messenger wẹ na tie ban a? Ẹhẹn. Ọ wa ma, wa hia vbe a rhie messenger, vbe tie messenger o. Ẹhẹn, ma vbe hẹn ne u tae. Wa kpe obọ yọ ni o. Ẹhẹn, okun na wa tie o. Ẹhẹn. Okay. Eni ọ vbe a i vbe ye na o, eni ọ vbe he. Eni ọ vbe he a i vbe rrie na o, eni ọ vbe he. Eni ọ vbe he, a i vbe rrie na o, eni ọ vbe he. Eni ọ vbe he, a i vbe rrie na o, eni ọ vbe he. He, eni Ẹdo nọ o. Ọgbegbe a, a da agbọn yin, he, a da agbọn yin, oko mwẹ, a da agbọn yin. Wa gbọn o, ne I dẹghe ẹre, a da agbọn yin. A da agbọn yin, oko. Wa gbọn nẹ a. Wa gbọn nẹ dẹghe ẹre, a da agbọn yin, de ẹmwata gele nọ. E WhatsApp, iran wẹ ọ rre WhatsApp o, nọmba mwẹ na ọ rre WhatsApp, ọ ma kue tọ ne ima wa sin. E WhatsApp, e nọmba na ọ rre WhatsApp o, wẹ ya tie WhatsApp. E WhatsApp, WhatsApp ọ ye, WhatsApp. Ẹhẹn, wa ya tie WhatsApp o, da ma, a ma ta sin wa gue o. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a da agbọn yin, iran suẹn, iran rre, iran rre, a da agbọn yin. A ka agbọn yin. Enabulele wẹ ọ ka agbọn yin. A da agbọn yin, ẹhẹn, ọgbẹ. Enabulele ọgbẹ. Ọgbẹ, oko vbe. A da agbọn yin. Imẹsi yan erha obọ, a da agbọn yin, ọgbẹ, oko vbe. Ẹhẹn. Idemudia, a da agbọn yin, ugbẹe. A i rre evbare, Osazẹ, a da agbọn yin, ọgbẹe, I hẹ wa rọnmwẹ o. Desmond, a da agbọn yin, ọgbẹe. A miẹn ne ọ ho, Osas, a da agbọn yin, ugbẹe. Ugbẹe o, Iriabe, a da agbọn yin, ugbẹe. Liberty, a da agbọn yin, ọgbẹe. Joyce Bae, a da agbọn yin, ọ ye emwi ọkpa baku. A da agbọn yin, Joyce Bae, ye emwi ọkpa baku. Iye Constance Osayawe, ọ bokhian o, ọkpa ima keke wẹ sin. A da agbọn yin, ugbẹe. A miẹn uwu, Ade agbọn yin. Abi uwo wa la ne ukpogieva. Ẹvbo na agbọn, a do rhan otọ, ẹvbo wa la. Okhian ẹvbo, okhian ẹvbo. Osas Ekhato, adagbọn yin ugbẹe. Obaseki, adagbọn yin ugbẹe. Okay, Destiny, adagbọn yin ugbẹe. Harmony, ade agbọn. Harmony, ade adagbọn yin ugbẹe. Uwẹ ya rhan otọ vbene a gbọn fo, okay. Ẹhẹn. Ọdiọn Peter, adagbọn yin ugbẹe. Esibọ Joseph, ọ ma gbọn wẹ, wa bọ ghe wa wẹ so. Okay, vbene a ya gbẹn fo, a i nọ na. Adagbọn yin vbe a ya gbẹn fo hẹ. A i rẹn vbene a ya gbẹn fo. Eso suẹn nẹ ban. Harmony, Samson, u hia ẹvbo, u hia ẹvbo, ade agbọn yin, u hia ẹvbo. Ọmwa vbe gbẹn ban o. Roland Amiuwu, ade agbọn yin ugbẹe. Roland Amiuwu ugbẹe o. Ade agbọn yin ugbẹe. Constant Osayawu ma gbọn wẹ, vbe a gbẹn fo hẹ, ade adagbọn yin, ade adagbọn yin, u gbẹn fo, gbẹn fo, gbẹn fo, vbene a ya gbọn. Ẹhẹn. Vbene a ya gbọn, u gbẹn fo. Ẹhẹn. Okay. Ọghe o. Tọmwa na ẹtin rhan otọ ẹre, I ke mu ọmwẹ ladian, rhunmwuda mẹ wa rhan otọ ẹre, a ẹtin rhan akpọn ẹre, adagbọn yin, adagbọn yin, wa vbe yọ ni khare, wa ya kha. He, ọ rre WhatsApp o, okun na rre WhatsApp. Okun na ọ rre WhatsApp o. Dẹghẹ ọ rre WhatsApp. Ẹhẹn, a vbe a rrie Messenger, ọ vbe ladian Messenger. Wa giẹgiẹ tie mwẹ o, adagbọn yin, wa ya kha. Ade agbọn, adagbọn, ade agbọn na miẹn ọnrẹn yin. Ade agbọn na miẹn ọnrẹn yin. A ẹtin rhan otọ ẹre, rhunmwuda ya kha. A rrie WhatsApp ni ọ tie mwẹ giẹgiẹ. Tie mwẹ o, tie mwẹ WhatsApp. Tie mwẹ Messenger ne u rhan otọ ẹre. Ọ ma miẹn ọna yin mwẹ, eo. Tie mwẹ ne u rhan otọ ẹre, ne a ya kha adagbọn yin. Avbe ini igho a ya dọ. Ini igho nọ. Ẹhẹn. Iran rre. Ẹhẹn. Okay. Adagbọn yin, rhan otọ ẹre o, a na khin. A na khin, so eni ruẹn ko, eni ruẹn. Mama họn o, eni ruẹn vbo? Ẹhẹn, Kingsley. Okay, adagbọn yin, a rhan otọ ẹre ra? Ẹ hia vbọ khian o. Ọ khẹke ne adagbọn yin. Ẹhẹn. Na ru emwi ne ọ khẹke, emwi ne ọ gba. Ẹhẹn. Ne agbọn na furre ne ima hia. Ẹhẹn. Ke okpia ke okhuo. Ẹhẹn. Ke ne ọ khuikhui, ke ne ọ fuọfua. Erriọ nọ. Ne ọ furre ne ima hia yin. Ẹhẹn. Okay. Do wa họn ẹmwẹ ne ọ tae. Ẹhẹn, ọ ghe na yin uyinmwẹ, uyinmwẹ esi. Ẹhẹn, adagbọn na mieke na furre ne ima hia yin. Ẹhẹn, ọmwa vbe rrọọ ne ọ rhie te a? Anybody? Ọmwa vbe rrọọ ne ọ rhie te a? Adagbọn yin. Kristi Ofiasogie ọ guan ẹn na. Ọmwa vbe rrọọ ọ rhie te a? Adagbọn yin vbe a ya kha. Ne uwa họn ẹmwẹ ne ọ tae. Ẹhẹn. Ọ rre WhatsApp o. Ẹhẹn. David, ẹhẹn. Ẹhẹn, ta ladian o, guan ladian ni a họ o. Ẹn. Ẹn. Ẹhẹn. Uyinmwẹ esi. Emwi ne ọ maa. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Sokpan ne ọ wa kakabọ, igho a ya dẹ agbọn yi. Okay, igho. So, ẹghẹ ne dẹ avbe ivbi ima, odẹ vbe bun ne iran la, ne iran vbe ya dọlọ egbe yi, dọlọ uyinmwẹ yi, ma ne emọ vbe do a bẹghe. Ẹhẹn. Ne iran ye odẹ ne iran fẹfẹfẹ, ẹ do na do ta wẹ, ta da agbọn yi. Okay. Ne a vbe si ẹre ne emọ. Uwẹ sẹ. Du wa họn. Uwẹ sẹ, baba. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Eni ruẹn, dọgbe te eni ruẹn na vbe hia họn, eni ruẹn. Mẹ nọ Francis Nero David. Ẹhẹn, Nero David, koyọ brother. Uwẹ sẹ o, ẹmwata tota, ọ gbe, ọ wa gbe o, ọ wa gbe, a yin uyinmwẹ agbọn, uyinmwẹ esi vbe agbọn, ne agbọn miẹn eke na sẹ ọmwa obọ. Ẹhẹn, emwi ne ọ khian wẹ, emwa eso, ọ ghi iran khian fua yeye. A na khin ko, a na khin ko, la so ni wẹn o, so ni wẹn. Ẹhẹn. Okay, a da agbọn yin. Ẹhẹn. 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 Ẹmwata. Emwi bun ne a ya da agbọn yin agbọn. Ẹhẹn. Uyinmwẹ esi. Uyinmwẹ esi. Ẹmwata ne I ta ye mwẹ. Ẹhẹn. A wa agbọn ọre u ghe gbe. Ẹhẹn. Da agbọn yin agbọn. Okay. Rhunmwuda emwi ne a ya kha wẹ a da agbọn yin agbọn. Ẹhẹn. U ma zẹ ogheghe ba ẹdẹ, u ma si amọ ọgba nọ. U ma ru emwi ne ọ ma gba, okpẹlẹ ẹmwata ye urhi ozẹ ni yọ. Ẹhẹn. Ẹ rhie bribe vbe ọghe yẹn gbọmwa ru. Ẹhẹn. Ne a gba gu ẹmwẹ eso na fẹ ẹgbẹn ne Osa khare. Oh. Da agbọn yin. Ẹmwata. U ta o, u ta, wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, sister. La te eni wẹn mama, te eni wẹn ni abo hia rẹn eni wẹn. Eni mwẹ Maria ne ovbi Obaseki. Ẹhẹn, ọ gia rẹn, Maria ne ovbi Obaseki, wẹ sẹ o, ọ gia rẹn okpo wa kere, ko yọ, ọ be vba ru, uwa rhan otọ ẹsẹsẹ mwẹ sẹ o, wa eha ne ọ wa guan na, wa rhan otọ ẹsẹsẹ mwẹ sẹ, a da agbọn yin agbọn, ẹhẹn, a da agbọn yin agbọn. Emwi rrọọ, uyinmwẹ esi kevbe ẹmwata ne unu. Ya sẹ egbe emwi ne a rhie ladian, emwi ne a rhie ladian, a zẹ igho, a mu ẹghẹ, a mu ẹdẹ, a mu ẹdẹ ugbo, a ya vbe ọghe ẹvbo, a mu ẹdẹ ogo, a ya vbe ọghe ẹvbo, a mu ẹdẹ esuku, a ya vbe ọghe ẹvbo. Duhọn, ẹhẹn, a suẹ iwinna ne ọ yọ ọmwa rua na miẹn eke na ru emwi na ru vbe ẹgbẹ. Ẹhẹn, ẹgbẹ wẹ na, ne agbọn ya si koko, na do ru emwi ọkpa. Ẹ ne uwẹ rhie ẹkpo ne uwa rhie ugbo, uwu uwẹ ọkpa, ọ rhie ugbo. Agbọn eso ne u rhie ẹki, u rhie ẹkpo, u rhie ẹki, uwu mwẹ ẹghẹ ne ọmwa rhọkpa. Ẹ o, ẹ i rriọ o, ẹ i rriọ. Ẹhẹn, a na khin ko, a na khin ko, so ni wẹn o, so ni wẹn. Mama hẹn ni wẹn o, guanrre, guanrre. O. Idemudia na khian. O, Idemudia na khian, okay. U wa rhie etẹ a? Ẹ, guanrre, a da agbọn yin. Ẹhẹn. Okay. Ẹhẹn. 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 Okay. A ya da agbọn yi. Okay. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Erriọ Abiasogie vbe kha, Obaseki vbe tae, ọ ye vbe Nero David ọ vbe tae, wa enẹ ne ọ guan na, wa ma ba ẹku ye ye, wẹ sẹ, ọnii ẹmwata. Ẹmwẹ na vbe die te wẹ, a da agbọn yi, emwi iran ya dọ, wa da họ, emwi iran ya dọ, a ye ẹghẹ dọe. Ẹghẹ ne a mu ne ọmwa, ẹghẹ ne a mu ne ẹgbẹe, ẹgbẹe wẹ a ru emwi ọkpa, ẹ i re ne uwẹ fi iyeke gbe ẹgbẹe uwẹ, u mwẹ ẹghẹ ne u mwẹ ẹghẹ vbọ ni, u rhie Calabar. Ẹo, u mu ẹghẹ ne u ya gu iran ru emwi ne iran khian ru, uha, ẹhẹn, ọnii owo, a vbe ye igho dẹ, igho, a zẹ igho vbe ẹvbo, a wẹ a ni igho, iran ni igho, a ni igho, a ni igho, ẹvbo hia gha zẹ igho, wẹ i vbe zẹ, ẹ kha wu zẹ. Ẹ kha wu zẹ, u mwẹ igho. Uha, ẹhẹn, u vbe rhie ladian, vbene obọ wẹ sẹ. Uha, igho ne uwẹ zẹ ni, uwẹ ya vbe da agbọn. Ẹdẹ ọvbehe, a gha vbe rhunmwuda uwẹ zẹ igho, ne a ya rhie ne uwẹ, ya rhie obọ ne uwẹ, ma miẹn. Igho ne a zẹ ẹdẹ ọvbehe, ne uwẹ ka zẹ ni, ọnii ne kherhe. Igho ne ẹvbo a do zẹ rhunmwuda uwẹ, ọ do gha kọnkọn. A do ya rhie obọ nuẹn ne uwẹ miẹn eke na miẹn agbọn yin. Ẹ ne uwẹ wẹ, u mwẹ ẹghẹ ne ọmwa, u zẹ igho ne ọmwa, u mu ẹdẹ ne ọmwa, u mwẹ ẹtin ne ọmwa. Iya, iya. Ẹghẹ nẹdẹ, ọmwa mu ugbo, a na miẹn oghian na na do gha khuọnmwi bọ mu ugbo ni nẹ, ẹvbo ya koko, koko gbe ugbo ni. Iran koko gbe iwinna ne ọ rrọọ, iran koko ru emwi ne ọ rrọọ, iran koko ekpẹn ima ne ọ rrọọ. Uhọn nia, ẹhẹn. Deghẹ ọmwa ni ẹmwẹ ẹghẹ ne ọmwa ọvbehe, a gha tie ika ẹvbo ẹ i mwẹ ẹghẹ, a gha tie asiaka ẹ rre, a gha si oko ẹ rre. Irẹn mwẹ ẹghẹ ne ọmwa, ẹdẹ ọvbehe, ẹvbo sẹtin tie iko rhunmwuda ẹre. Ẹvbo sẹtin tie iko rhunmwuda ẹre. Ugbẹn ni, de irẹn egbe ma na, iran yo, iran dọlọ yi nọ. Sokpan ọmwa ne ọ mu ẹghẹ ne ọmwa ọvbehe, a vbe mu ẹghẹ na. A suẹ ọdamwẹ, a ru ọdamwẹ. Wa họn a, ẹhẹn, ọghe ọmwa wa khian ọghe ọkpa, khian ọkpa, ọghe ọkpa, khian ọghe ọkpa, khian ọghe, ẹo, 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 ẹrriẹ a yan agbọn. Ta dẹ agbọn yin, a gha ghi dọe, ọ ghi furre ne ọmwa yin. Ke uyinmwẹ, ke igho, ke ẹghẹ, ke ẹtin, ke iwegbe. A ya dẹ agbọn yin, ta a dẹ agbọn ne a miẹn ọnrẹn yin, a dọ ne a miẹn ọnrẹn yin. Ẹdo, wa da ehọ a. Hẹn, avbe igba ma hia fẹ wa hẹn emwi ne a ta na. Agbọn ta dọ ne a miẹn ọnrẹn yin. Ẹ fi ogbe, ẹ fi iyeke gbe ẹgbẹ, ẹ fi iyeke gbe ẹvbo, ẹ fi iyeke gbe idunmwu. Uwu ẹko wọwẹ khian, uwu ọwẹ ye rhọkpa. Ẹghẹ dee ne ọ ya gualọ iyobọ ọghe ẹgbẹ, ẹghẹ dee ne ọ ya gualọ iyobọ ẹvbo, ẹghẹ dee ne ọ ya gualọ iyobọ idunmwu. Erriọ Osanobua mwẹ agbọn na. Isẹgua, ai. Ọ ko yọ ru Ẹdo, a da agbọn yin. Ẹhẹn, ọ vbe sẹ egbe o. Ọ vbe sẹ egbe o. Wa mu egbe a? Ẹhẹn, ne a ya gbẹnna. Emwa ni bun, iran ma rẹn vbene a gbẹnna rẹn o. Ẹgiẹgiẹ nọ o. Ẹdo Imioya. Ẹdo Imioya. Wa gbẹn ni dẹghẹ re. Ẹdo Imioya. Ugbẹn so. Dọnọ a ka gbẹn. A ka gbẹn Ẹdo Imioya. Ẹdo Imioya. Ehe, Ẹdo Imioya o, awa. Ẹdo Imioya o, awa o. Dọnọ a ka gbẹn, Ẹdo Imioya. Iya, ọnii vbe lọghọ a. Ọnii vbe lọghọ a. Kofi rrọọ o. Wẹ mu egbe ne ọ ya tie o, mu egbe ne ọ ya tie vbe okun. Ẹdo Imioya, ma ghẹ gbẹn na ro te emwi ne a ya kha. A ya, a dọnọ a ka gbẹn, ẹhẹn, a na khin. A na khin, Ẹdo Imioya, ẹhẹn, Idemudia, Ẹdo ghi Imioya. Okay, ugbẹe o, ọ ma wa fo, ugbẹe, sokun ugbẹe. Nero David, Ẹdo ghi miẹn oya, ugbẹe. Ẹhẹn. Osazẹ, Ẹdo, ọ ma gbe. Osazẹ, ọ ma gbe o. Idanbulele, ọ ma gbe. Ọ ma gbe o. Joyce Bae, Joyce Bae na. Eni na wa ma mwẹ vbene a ta ẹre o. Ẹhẹn, ne ẹ wi ma ta ẹse. Ẹhẹn. Ẹdo mu oya, ọ ma gbe. Constance Osayawe, Ẹdo Imioya, ugbẹe. Ẹdo Imioya, ugbẹe o. Constance Osayawe. Okay. Blissful Bella, Ẹdo ghi Imioya, uwẹ gbe. Wẹ wa gbẹn fo, ọni ma do ta ban na gbẹn fo ẹ. Imọtiyan Desmond, Ẹdo ghi Imioya, okay, uwẹ gbe. Uwẹ gbe, Harmony Samson, Ẹdo ẹ ghi Imioya, ẹmwata. Ọni ma wẹ na gbẹn fo ban. Liberty, ọ ma gbe. Liberty, ọ ma gbe o. Esimo, ọ ma gbe. Ọ ma gbe. Nabulele, Ẹdo Imioya, ugbẹe. Ovbi ogie, ugbẹe. Obaseki. Okay, uwẹ ya rhan otọ ẹre. Wa te gbe ma gbe fo, uwẹ wa rhan otọ ẹre. Erriọ nọ. Okay, Doris Don. Ma gbe, Doris Don, ma gbe. Iriabe. Ma gbe. Destiny, ma gbe. Solomon, ugbẹe. Ẹdo Imioya, ugbẹe. Obaseki. Ugbera egbe. Ugbera egbe. Obaseki, ugbera egbe. Ẹdo, David, Nero David. Uwẹ ya rhan otọ ẹre, u rhan otọ ẹre. Ẹhẹn, Constance Osayawe, ugbẹe, erriọ a gualọ yi. Ẹdo Imioya, ugbẹe. A na khin Bẹnẹdo, Bẹnẹdo ọbokhian o. Ẹdo Imioya, ugbẹe. Imọtiyan Erabọ, ọ ma gbe. Ọ ma gbe. Going, going, gone. Ẹdo Imioya. Ghẹ. Ghẹ. Ẹdo Imioya. Ẹdo Imioya, Imioya. Wa ghẹ, wa ghẹ, wa ghẹ, wa ghẹ. Ẹdo Imioya. Ma miẹn I nọ rre emwa. I. Ẹhẹn. Emwa ni bun, ma ma yọ ni rre. Ẹhẹn, Lovet, u ma gbe. U ma gbe, Lovet, u ma gbe. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Nabulele, rhie iwinna. Koyọ, koyọ. Ẹdo Imioya, Ẹ D O, I M I O, ya. I ni, ẹ rhie ẹre fua. Wa rhie ẹre fua. Ọ do gha re Ẹdo Imioya, ẹ wẹ gbẹn. Na ma miẹn ọna na. Ẹhẹn, Imọtiyan. Ẹdo, Ẹdo, ẹ wẹ. Ẹdo Imioya. Ẹdo I, Ẹdo I, ghẹ, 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 ghẹ. Ẹdo Imioya. Ẹhẹn, u ma rhie I ni yọ, ọ do gha re Ẹdo Imioya, ẹ wẹ igbẹn. Ẹdo Imioya o, wa wa. Ẹdo Imioya, ẹ wẹ gbẹn, u ma na rhie I na yọ, I nọ rre emwa, na dẹghe ra sẹ fua na. Ẹhẹn, ọna, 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 ọna. Wa rhie I na hin, ọ do khian Ẹdo Imioya. Ẹdo Imioya o, ẹhẹn. Ẹdo Imioya, ugbẹe. Vbe a ya kha? Vbe a ya kha? A ti na tọ, emwi ne a ya kha, Ẹdo Imioya. Vbe a ya kha ko, ọ ma miẹn ovbi Ẹdo ne ọ ti na tọ ẹre. Ẹdo Imioya, ẹhẹn, ẹban gbọn ẹse, Obaseki gbọn ẹse o. Emwi na tie Ẹdo Imioya, emwi na ya kha. Wa ya fẹ ne ọ ghi ma vbe okun, wa ta o. Wa tie mwẹ vbe okun. Ẹdo ivbi oya. Ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, ghẹ ẹre, wa tie ẹre. +1 708 738 0632. Ọre WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. A tie ọmwa WhatsApp. Izo tie ọmwa vbe Messenger. Ọre WhatsApp o, wa tie ọmwa WhatsApp. Ọ vbe rre Messenger. A rre evbare. Okay. Iran miẹn oya. Wa emwi na tie oya, emwi ne ọ ma khẹke ne ọmwa na rhie ne ọmwa, emwi ne ọ ma khẹke ne a ya tie ọmwa, ne a ya ta ọmwa, emwi ne ọ ma khẹke ne a ru ọmwa, ọnii oya. Ọ gha ru ọmwa, emwi ni balọ ọmwa ni, ọnii oya. Ma nẹ do, ma wa ya. Ọ wẹ isẹ, isẹ. Ẹhẹn, I ma rhie egbe wẹ, usẹ ghi sẹtin sẹ Ẹdo, usẹ sẹ Ẹdo, Ẹdo ivbi oya, Ẹdo wa ya, Ẹdo forbid anything suffering, anything bad. Ẹhẹn, a ye ya nẹ do, wa ye oya nẹ do, u ma rẹn egbe. Ẹhẹn, Ẹdo ivbi oya. Ẹhẹn. Ẹhẹn. La otọ eni ruẹn, otọ eni ruẹn na vbe hia họn. Ẹhẹn, eni ruẹn vbo? Hello. Yes, hello. Hello. Maria, no be Obaseki. Ẹhẹn, okay, Obaseki. Ẹhẹn, ko yọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹdẹ gualọ emwi usẹ. Ẹhẹn. Ẹ gualọ emwi ne a ma miẹn ne iran. Ẹhẹn. Ẹdo, emwi bu ne a ya kha wẹ Ẹdo emwi oya, emwi wa bun. Ẹhẹn. A ru emwi ne ọ ma gba vbe otọ Ẹdo. Awa. A ru emwi ne ọ si obalọ rre vbe otọ Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹdo, emwi bu ne a ya kha wẹ Ẹdo emwi oya. Avbe ikpata vbe izigan ne ọ bun ne ọ ru emwi ne ọ ma gba, Ẹdo, Ẹdo ma gualọ iran. Eo. Avbe emwa ni te emwi ne ọ ma khẹke, eo, otọ Ẹdo ma gualọ iran. Ẹhẹn. Emwi bun ne a ya kha wẹ Ẹdo emwi oya. Ẹyọ nọ. Iran tọrọ lete emwi ne ọ ma gba. Okay. Ọnii emwi ne ọ miẹn Ẹdo emwi oya. Okay. Ẹ fi peleku. Ẹhẹn. Ẹ rhie emwi erha ẹkpa ọmwa. Ẹhẹn. Ẹ ru emwi ne ọ si ameve ye ovbi Ẹdo ni wa ruẹ egbe. Ẹhẹn. Emwi bun ne a ya kha wẹ Ẹdo emwi oya. Okay. Uwẹ sẹ o, ovbi Obaseki. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Uyi gha miẹn o. Uyi gha miẹn. Do wa họn, Ẹdo emwi oya. Uyinmwẹ ne ọ si ekhue, Ẹdo wa. Uyinmwẹ ne ọ si ihẹn, Ẹdo wa. Emwi ne a ru ne ọ kọn ọmwa egbe, Ẹdo wa. Emwi ne ẹghẹ ya hio, Ẹdo wa. Ẹhẹn, rhunmwuda vbo, Ẹdo wa oya. Oya ọnii ọre emwi dan, ọnii ọre emwi ne ma, ọnii ọre usẹ, ọnii ọre ivbi, ọnii ọre emwi ne ọ khẹko, emwi ne ọ rhia ẹko, emwi ne ọ rhia ehọ, Ẹdo wa. Rhunmwuda ọnii, Ẹdo, iran uyinmwẹ esi a ya rẹn Ẹdo. Uyinmwẹ ne ọ winhin ne a ya hio, a ya rẹn Ẹdo. Uyinmwẹ dan ne ọ mu tie khuerre, Ẹdo wa o. Ẹdo emwi oya. A do ye emwi dan so eni Ẹdo, usẹ kevbe ẹsọn, ẹo, Ẹdo wa. Emwi ne ọ ma khẹke ne ọmwa gha ru, a ye ovbi Ẹdo ruẹ. Ẹo, ye Ẹdo ruẹ. Oya ni khin ne Ẹdo, Ẹdo gualọ egbe emwi vberriọ. Uwẹ sẹ o, ovbi Obaseki. Ẹhẹn, Ẹdo, iran wa, iran miẹn oya, iran wa usẹ, emwi ne ọ ma khẹke ne a ya kpa ọmwa fi vbe aro, ẹo, Ẹdo wa. Ẹhẹn, ne ọ si ekhuerre ekhue, Ẹdo wa. Rhunmwuda ọnii Ẹdo miẹn oya. Ẹhẹn, wẹ Ẹdo forbid the disgrace. Good. Ọ wẹ Ma hia kpe obọ nuẹn o, ovbi Obaseki. Koyọ, koyọ, koyọ. Ẹdo emwi oya. Ẹmwata gele nọ. Okay. Wa gi ma rhie ọkpa ba ẹre o. Ọkpa ẹkan ma rinmwian ẹghẹ ne a rhie ba ẹre, wa mudia o, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o. Ẹse iwi. Ẹse iwi. Wa gbẹn. Wa gbẹn o, ẹse iwi. Ho! Wa ya ni rre oku na, wa ku ẹdẹghẹ ẹre. Wa ni rre, wa ya ni, wa gbe bu vbe edian. Wa gbẹn wa ladian na dẹghẹ ẹre. Ẹse iwi. Hi. Edini ọ ma tan otọ yeye. Ọ ma tan, ba ghi gbẹn hẹ. Ba ghi gbẹn hẹ, a rre evbare. A rre evba. Ẹhẹn. Enabulele. Ọ gbe, ọ ma gbe, ọ ma gbe. Ọ ma gbe o, Enabulele o, wọ ka wa gbọn, ọ ma gbe. Ọ ma gbe. Solomon Idemudia, ọ gbe. Ẹhẹn. Ya ma, Idemudia, ọ gbe. Amina ho Osas. O, Ọbaẹku kherhe. Amina ho ye emwi ọkpa Ọbaẹku. O, a rre evbare, Amina ho Ọbaẹku. Doris Don. Ọ ma gbe. Desmond Ugbẹe, Desmond Ugbẹe. Desmond Ugbẹe, Evans Imariagbe, ọ ma gbe, Ọtangbe, Ọtangbe. Oshodi Ugbẹe, Oshodi Ugbẹe, erriọ wa nọ. Ẹhẹn, Doris Don, Ugbẹe nian o. Doris Don, uwa gbẹn na, Ugbẹe. Constance Osayawe, erriọ wa nọ, Ugbẹe. Rita Enabulele, Ugbẹe, erriọ wa nọ. Erabọ, Ugbẹe, ẹhẹn. Mafẹlo, Ugbẹe. Ah! Imariagbe, Ugbẹe, Imariagbe, Ọtangbe o, Ọtangbe, Ọtangbe, Ọtangbe. Ẹmwẹ ne u ta, u ta ẹse o, Ọtangbe. Ẹhẹn, Bella, Blissful Bella, Ugbẹe o. Iye, Mafẹlo wẹ eni ẹn na khin o. Ẹhẹn, wẹ gbẹn ẹse, uwẹ Mafẹlo ẹse, a ma rẹn ghẹ ẹse wi nọ o. O, Mafẹlo, ẹhẹn, ma sẹ kere u ye o, a wẹ ne ugbe ni Ẹdo wẹ u ma gbẹn. U na gbẹn ghẹ. A wẹ ne ugbe ni Ẹdo wẹ u na gbẹn ghẹ. Ẹdẹ ghi rrie, ma na do wa vbe owa. A do khuẹ ginna owa. Okay, ba do gbẹn ruẹ ẹse iwi, ọnii ẹse ni wẹ, u na gbẹn ẹse, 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 ẹmwẹ na wẹ re. Ẹdẹ ghi rrie nian, a do vba ruẹ ginna owa. Estimon Joseph, ọ ma gbe, Ọtangbe. Obaseki, Ọtangbe. Destiny Ọtangbe, ọ ma gbe. Destiny. Bernardo Ugbẹe. Imariagbe, ẹhẹn, Ugbẹe, Ọtangbe. Ọtangbe, a wẹ ne a na tọ ẹre, uwẹ a na tọ ni. Ẹhẹn. Kingsley, ọ ma gbe. Osayawe, Ugbẹe. Liberty, Ugbẹe. Lovet, Ugbẹe. Iye Lovet, a ruẹ. A ma i miẹn ọdẹ o, ọ i kpẹ ne u rre. O, koyọ, koyọ, koyọ. Liberty, u ma gbe o. Maria Obaseki, Ugbẹe. Ẹse Ozigbo, wa ghe ni wẹ na khian. Sister Ozigbo, ọ bo khian o, rre na, eni wẹ na khin. Okay, Ugbẹe. Evans Imariagbe, Ọtangbe. Imariagbe, Ọtangbe o. Uwa ọnrẹn sokpan Ọtangbe. Sam Adodo, Ugbẹe. Ẹse Ozigbo koyọ ọ bo khian. Ọrọbosa, Ugbẹe, Obaseki. Erriọ vbe nọ, Erabọ. Ẹhẹn, wẹ wa suẹn a tọ ẹre na, ma he sẹ evba o. Ẹhẹn. Odubu, ii, koyọ o, Ugbẹe o. Ẹse, Ugbẹe. Ẹhẹn, erriọ wa nọ. Destiny, ọ ma gbe. Kẹkẹrẹ, Amina ho, Ugbẹe. Agbọnlahọ. Ẹdo Imioya, okay, ma gbọn ni fo nẹ, Ẹdo Imioya, okay. Imariagbe. Okay. Okay, ọ ma gbe o, ọ de kẹkẹrẹ, Imariagbe. Ọ ma gbe. Going, going, gone. Ghe o. Ghe. Ẹse Iwi. Ẹse Iwi. SEAEWE. Ma dẹghẹ. SEAEWE. Wa rhie iyi na ne ọ rre uwu emwa, u na rhie ẹre hin, ọ ma gba. Ghẹ, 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 tan mu, tan mu, tan mu, everybody. Wa rhie iyi na hin rre, ọ ma ghi gba. Uwẹ yọ ni kha ghẹ ẹse wi, u ma na rhie iyi na yọ. U na gbẹn vberriọ wẹ ẹse wi, ẹ o, ọ ma gba. Ẹse Iwi. Ẹse, ẹ i wi. Ẹhẹn. A ẹtin gbọn fo, vbe a ya kha, vbe a ya kha ẹse Iwi. Ovbi Ẹdo vbo, ẹse Iwi. Wa tie mwẹ vbe okun o. Wa tie mwẹ vbe okun. Ẹse Iwi vbe a ya kha. Vbe a ya kha, orhunmwu ọkpa gha gbẹn ban. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a na khin ko te ni wẹ o. Hello, Papa, mẹ nọ, mẹ Rita nọ, dọmọ sa. Ẹhẹn, koyọ, koyọ Rita. Dọmọ. Rita nọ, ovbi baba koyọ. Dọmọ sa. Ẹse Iwi vbe a ya kha. Wa da họ, wa ya da họ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Emwi ne ọ ke wẹ, emwi ne ọmwa rhirhi ru ne ọmwa, a vbe ya vba ẹvbo odaro. Wa ru ne mẹ, ẹ i ru nuẹn, ẹ i wẹ ikpe mi ti a do. Emwi ne u rhirhi ru ne ọmwa vbe ẹre na, a kuẹ. A deghẹ ọmwa ni ọ khian vbe wẹ ne ọmwa vbe sẹtin vbe wẹ nuẹn. Erriọ nọ. A i do ya ẹta wẹ ẹse ẹ i wi o. Ẹmwata, ẹ o. Ota o, ota o, wa kpobọ nẹ o. O, wa kpobọ nẹ o. Koyọ, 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 koyọ. Wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ, wa kpobọ nẹ. Okay. Ọ wa ta o, emwikemwi na ru, ẹdẹ ọvbehe, ọ wa vbe khian dekun ẹre vbe agbọn. Ẹhẹn, a na khin ko. Ẹhẹn, wa da ha na khin ko, te ni wẹ mama o. Mẹ i mu ẹtin na nọ. Ẹhẹn, mu ẹtin yan abokhian o. Ọ wẹ ẹse wi, akhan wi. Ẹhẹn. Ehia khọmwa vbe odaro. Ẹhẹn. U gha yin ẹse o, u gha ru ẹse o, u wu ne egbuẹ. Yes. U ma vbe ru ne ru ẹse o, u wu ne egbuẹ. Ẹhẹn. Ehia khọmwa vbe odaro. Okay. Ye uwa dẹghẹ ẹre, wa họn nian. Emwikemwi na ru, odaro a wẹ ghe o. Wẹ se, wẹ se, u ta ẹre. Erriọ nọ. Wa kpobọ nẹ o, wa kpobọ nẹ sister o. Uwẹ se o, uwẹ se, uwẹ se. Ẹmwata u ta ẹre. Vbene uwa ta ẹre ni wa nọ. Vbene uwa ta ẹre ni wa nọ. Ẹse na ru ne ọmwa ọvbehe, ẹ wi, ọ ma he fo vba. Ẹdẹ ọvbehe, ọmwa gha vbe ru ẹse ne uwẹ. Ẹn, wa ru ẹse, u yerre wẹ ọ ma fo vba. Ọmwa ọvbehe ne uwẹ ma rẹn, ẹdẹ ọvbehe, ugbẹn sẹ ọ kpẹ fua, a i ta mianmian. Ọmwa ọvbehe do rhie ẹse ne uwẹ, ọ gha ru ẹse ne uwẹ, ọ do kpọlọ sẹ ne uwẹ ka ru ni. Erriọ khan vbe ye, gọre o. Gọre, ẹse wi, ẹse wi, ẹse na ru ẹ i wi, erriọ akhan vbe ye. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a na khin ko. A na khin ko, hello, hello. Ẹhẹn. Te ni wẹ mama. Oh, Kingsley. Ẹhẹn, Aviasogie, koyọ. Uwa rhan tọ ighẹ ẹse wi a. Ẹ khian rhunmwuda. Ẹhẹn. All right. Ẹhẹn. Erriọ nọ. U ta o, ugbẹe. Ugbẹe, wa ta, wa ta erriọ nọ o. Emwi ne a ru ne egbe fo, emwi esigho ọmwa vbe ọ dia khẹ wẹ. Wa ru emwi dan, ọ vbe dia khẹ wẹ o. Ẹhẹn. Ẹse ẹ wi, akhan ẹ vbe wi, erriọ akhan vbe ye. Wẹ sẹ o, Ọviasogie, wẹ sẹ, wa ghẹ o, wa ya tun mu, ta mu, ta mu, everybody, ta mu, ta mu. Ẹse wi, udẹghẹ ya. Ẹse wi, ẹse ne a ru, ẹ i wi, erriọ akhan vbe ye, erriọ akhan vbe ye, ọmwa na ye obọ ru nẹ. Ẹhẹn, ẹse ne a ru vbe agbọn na hia fẹ ẹ wi, ẹ i igho, ẹ i igho kha o. Ẹhẹn, ukpa mẹ na sa nọ ọmwa, ẹse vbe nọ. Ẹhẹn, akhan, ọmwa vbe dọn ne u na vbe ye, ọ vbe rọ, ọ vbe ma. Ẹdẹ ọ vbe dia khọ ọmwa. Ẹhẹn, a wẹ emwi dan khọ ọmwa vbe o, emwi esi, emwi esi ọ kẹkẹ dan ru, rhunmwuda agbọn na, eya lẹga, agbọn lẹga. Wa wẹ sẹ wa ne rhie ewanniẹn yọ o, ọkpa na i kẹ o, ọkpa na i kẹ o, wa mu egbe o, ọ dee o, ọ dee o, a i yan yọ, a i yan yọ, a vbe ẹtin gbọn. Iye, a i yan yọ. Ẹhẹn. A i yan yọ. A i tin gbọn, wa ya gbọn hẹ. A i yan yọ. A mwẹ ọka vbọ, a i yan yọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, iran rre, ẹhẹn, ẹhẹn. A na khin ko, a miẹn ọho Osas, a i yan yọ ọgbẹ. Joe Wise, Joe Wise ya ẹvbo ọ na rhie ebo ba ẹre, wa rhie ebo ba ọma gbẹ, ẹ ba gualọ ebo vbọ. Okay, Kingsley Odubu, a i yan yọ ọgbẹ. Ọgbẹ. Obaseki, Obaseki, a i yan yọ ọgbẹ. Iyọnọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Okay, Desmond. A i yan yọ ọgbẹ. U ma ghẹ, okay, u na type ẹre, u na rhie ọvbehe ba ẹre. Ẹhẹn, u ghẹ ẹse o. Ẹse ozigbo, ugbẹe, a i yan yọ. U na rhie ebo ba ẹre. Ẹse, ẹ i rhie ebo ba ẹre o. Ya tama uwa ban, eke ne uwa na rhie ebo ba ẹre. Ẹhẹn, aro ne uwa rhie yọ nii, aro ne uwa do gha rhie ye ototọ, vbe agbọn fo nẹ, ọnii Ẹdo, ebo ni khin, aro. Ẹhẹn. Mẹ te yan, erriọ vbe nọ o, aro rrọọ, ma na do rhie aro yọ. Solomon Idemudia, ugbẹe, aba, erriọ wa nọ, ugbẹe. Ẹhẹn. Viasogie, ugbẹe. Ugbẹe. Ma na tọ ẹban o. Lilian, ugbẹe, ẹmwata. Emẹ odẹ, u na rhie ebo yọ, u rhie ebo yọ, ọ ma na gbẹ. Lilian, wa te gbẹ o. U na rhie ebo yọ. Lilian gbẹ o. Odẹ, amẹ, odẹ. Ọ rhie ebo yọ. Odẹ, a rhie ebo yọ. Ẹhẹn, Enoch, ọgbọe. Ọ ma gbẹ, ọ ma gbẹ, odẹ eso emwi ọkpa vbọ. Constance Ayawe, ugbẹe, a i yan yọ, ẹmwata. Mafẹlo, Ẹsewi, ugbẹe o. Ugbẹe, Imariabe, Imariagbẹ, I'm sorry, Imariagbẹ, ugbẹe, a i yan yọ. Ẹhẹn, a i yan yọ Benin, Nigeria, a re Benin, Nigeria na. U ma he te ne iwẹn mama o. Ẹhẹn, ugbẹn ne iwẹn mama, Benin, Nigeria, ugbẹe. Joyce Bae, ọ ma gbẹ, ọ de kẹmwẹ ọkpa. Ẹhẹn, Justin Alilẹ Itua, ẹhẹn, ugbẹe u na vbe fian ba ẹre, u vbe fian ba ẹre kherhe, ọtangbe. Imariagbẹ, u zẹ ebo yọ, u zẹ ebo rhia ẹre wa. Ẹhẹn, Bernardo, ugbẹe. Honourable Festus Aisien, ugbẹe o, ugbẹe o, Honourable. Kpọnsa Lovett. Kpọnsa Lovett, u ye emwi ọkpa rhia ẹre wa. Ke u na type, u na ye ikpian obọ, u na gbẹnnẹ ẹre. Liberty, u ma gbẹ o, u rhia ẹre wa, u ma gbẹ. A i yan yọ ugbẹe. Festus Aisien, ugbẹe o. Blissful Bella, ugbẹe, okpia. Ẹse ozigbo, ugbẹ o, ẹhẹn, ẹse ozigbo, wẹ suẹn rhan otọ ẹre nẹ banbanna. Ugbẹ. Ẹhẹn, I ma rhie agbẹ, ugbẹ o, ẹhẹn, wẹ suẹn rhan otọ ẹre nẹ, ọ ma, ọ ma. Ọbasuyi, ugbẹ, u na fian ba ẹre. Ọbasuyi, u fian ba ẹre o, iye vbe ọkpa fian ba ẹre. Charles Ọbasuyi, okay. Honourable Asiẹn, ugbẹ, u ka gbẹnnẹ sin o. Just Wise, ugbẹ. Evbagharu, ugbẹ. Solomon Stanley, ugbẹ. Bernardo, ugbẹ. Odubu, ugbẹ. Amẹ Odẹ, ugbẹ, ugbẹ, ugbẹ nian. Ẹhẹn, Itua, ugbẹ o. Blessing Iziegbe, ugbẹ. Mẹ te iyan erha bọ. Okay, uwẹ ho ne u rhan otọ ẹre, ma ma he sẹ evba, u hia ẹre vbọ o. Richie Okundia, ugbẹ o. Benin Nigeria, ugbẹ o. Benin Nigeria gbẹnnẹ wẹ ladian o. Ẹhẹn, ma i su Benin Nigeria, ọ ma ta. Ọbasuyi, ugbẹ. Ẹhẹn, ma ya gbẹn, okay. Okay, wa hia wa rhan otọ ẹre na, ma he nọ wa. Sylvester Ọmọyi, ugbẹ. Gabriel Liberty, ugbẹ. Justina Itua, ẹhẹn, ude o, ma ma he sẹ evba. Okay, Robert Ibaseki, ugbẹ. Peter Desmond, ugbẹ. Ẹhẹn. Okay. A i yan yọ, de emwi ne Ẹdo ya kha. Vbe a ya kha, a na khin ko, te ne uwẹ ma na o. Te ne uwẹ ma na. Ah? Samson, okay. Samson, ọbokhian o. Koyọ. Okay, a yan yọ, uwa na tọ ya. Huh? Okay. Wa ya tan obu, wa tan obu, wa tan obu, wa tan obu. Okay. A yan yọ, eni ni ọ tan o. Ẹhẹn, agbẹn fo, ghẹ vbene agbẹn fo ẹ. Ẹhẹn, a yan ye evba agbọn. A vbe te, a ma tọni wẹ, a yan ye evba gha ru. A yan ye ẹmwẹ agbọn. A yan ye evba gha ru. A yan ye ẹmwẹ agbọn ra evba gha ru. Ọ dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. Okay. Wa ni bun wa gbọn ẹse o. A ya rhan otọ ẹre. Vbe a ya kha. Tie mwẹ WhatsApp. Ẹhẹn. La te ne uwẹ ma na o, ne ẹgbo hia họn. Ẹhẹn, wa rhan otọ ẹre o. Ẹhẹn, wa da họ o. Ẹhẹn. Ẹhẹn, a ma rẹn ẹdẹ na khuẹ. Erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Erriọ nọ. Erriọ nọ. Rhunmwuda ọnii, a yan ye emwi ne a gha ru. Oh, koyọ, koyọ, koyọ. Ugbẹ, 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 uwẹ sẹ o. Ugbẹ, ugbẹ. Ọmwa vbe rrọọ ne ọ rhie etẹ ra? Ọmwa vbe rrọọ ne ọ rhie etẹ ẹmwẹ ne a ta na, a yan ye ẹmwẹ agbọn, a ya kha. Ọmwa vbe rrọọ, ọ ma, vbene ọtẹn ima ta ne erriọ nọ o, ẹmwẹ agbọn na, a yan yọ. Rhunmwuda ọ ma rẹn ẹdẹ ne ọ gha gba khuẹ. Osanobua ọkpa yan ẹdẹ. Ẹhẹn, A yan ye evba gha ru. A yan ye evba gha ru, evba gha ru, a yan yọ. Vbe eni a gbe, eni a mu, eni a bọ, eni a si tuorre, iya, u fẹko, u fẹko, u fẹko, u fẹko, u fẹko. U fẹko. Rhunmwuda Osanobua kua yan ẹdẹ, ọ ma rẹn ẹdẹ ne ọ gha gbe vbe akhuẹ. Ẹhẹn, a na khin ko. Hello. Ẹhẹn. La suẹn wẹ o, suẹn wẹ mama. Ẹhẹn. Obaseki Maria. Mẹ wa nọ, baba. Ẹhẹn, a yan ye ẹmwẹ agbọn, vbe a ya kha? A yan ye ẹmwẹ agbọn. Ẹhẹn. Emwi bun ne a ya kha, baba. Ẹhẹn, ta nian. Uwẹ Peter tọ nẹ, ọ wẹ akhuẹ. I wa miẹn ọtẹn, I ya tie ukpọn, I ya tie rae. Iyọ nọ. Ọ te wa gbe ni, emwi ẹtin sunu, you ma expect. Okay. Emwi vbe rrọọ, uwẹ a, ya wa miẹn igho vbe uki na, erriọ khian dukpokpo, erriọ khian wọ nọ na. Ẹhẹn. Uki emwi ne ọ sunu. Igho ni ọ da ma ke a rriọ ru. Ẹ i wẹ ya plan ẹ lọ ghe yi. Iyọ nọ. Uwẹ ghi vbe kha wẹ, a ni wa ni mu. Ni wa di moto, ẹ wo ya wa sẹ wo. Over 3 months, I wa bu owa, I wa de ọma je. Wa i sọ nẹ, ẹmwẹ ne u ya, ẹmwẹ ne a ya mu ya. I ya sọ ẹ. Iyọ nọ. Uwẹ ni, ẹvbo khian ru. Emwi ne ti wa rhie ẹre vbe ọta ọre, because wẹ ti predict akhuẹ, Osanobua kpa ọ ẹ ti ye je na khuẹ. Okay. Sẹ ti kha vbe uwa ẹ ti ru emwi ya fẹ, vbe akhuẹ ya khuẹ, okhuẹ wa ru. Do wa họn. Yan ye emwa. Ẹhẹn. Emwa, ẹi ghọghọ ne ọ lọ fi okhi, I wẹ ti eko ne iran mu ta, I wẹ ti eko na fe tu. Iyọ nọ. Ọmọ je nọ gbenu, ọ ẹ ti fi wẹ wẹ, enu wẹ na ẹ. Ẹhẹn. Wẹ kha wẹ, ọ na, ọ khuẹ de enu a wọ, a yan ye emwa kpọn na. Ẹ yan yọ. Wẹ a yan bu, wa yan bu ẹzẹ, wẹ ti wan mu ẹ fo, erriọ wa kpọn je baba. Ẹmwata. Eo, ko yọ o, ugbẹ, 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 wa gbẹ, ugbẹ sẹ owa, ugbẹ sẹ owa, a yi sudu, a yi obọ gbẹ wẹ, wẹ, enu a gbe, enu a mu, ẹ o, ẹmwẹ agbọn na, wẹ ma rẹn ẹdẹ na khuẹ. Osanobua yan ẹdẹ na khuẹ, Osanobua yan ẹdẹ. Ẹhẹn, wẹ ya ta wẹ erriọ a ru, erriọ a ru, ẹ, Osanobua, ọ te emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹ a gbe. Erriọ nọ, a yan yọ, ẹhẹn, emwi ne a yan yi ọre, emwi ne a na rhuọ, a rhuọ. Erriọ a ru nene emwi, uwu wẹ ọkpa ẹtin dagbe, wẹ ọkpa sẹtin damu, a miẹn emwi ne ẹ guẹ ru. Ẹ o, wẹ Osanobua, wẹ Osanobua, Osanobua ọkpa sẹtin ru emwi iyafẹ vbe ẹfẹ. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ na vbe na tọ mama o, sister, u yọ wẹ o, Osanobua fiangbe o, ko yọ, ko yọ, ẹhẹn, ko yọ, ko yọ, uwẹ sẹ, all right, all right. Di ma hia họn emwi na ta na, ẹhẹn, Osanobua ọkpa, ọ yan ẹdẹ o. A yan ye evba gha ru, wẹ ya te emwi kemwi, u wa sẹ okpin idobo, u wa ye ne Osanobua ba ẹre. Ẹhẹn, wẹ Osanobua rhie iyobọ nuẹn, erriọ iran ru. Ẹhẹn, Osanobua kue, erriọ iran yo, erriọ iran gbe, erriọ iran mu. Wa ta vberriọ ọ ma. Rhunmwuda Osanobua yan ẹdẹ. Ẹhẹn. Erriọ ima hia re ta sẹ ẹghẹ na, rhunmwuda ẹgogo ọ vbe tu nẹ ọghẹ na. Igho ni tian emwa hia fẹẹrẹ ne ọ rre. Wa gbẹn ye otọ o, a rẹn dọvbehe. Ghẹ okun na, ima hia do la guan. Ẹhẹn, e WhatsApp ọ ye o, e WhatsApp ọ ye. Ẹhẹn, wẹ WhatsApp ọghe ọghọhẹ nọ. Ẹhẹn, ọghọhẹ nọ. Emwa ne ọ ma sẹ obọ ne ọ ya guan ẹn na, wa i gui o. Ẹdẹ ọvbehe, ọ vbe sẹ uwa obọ. Te a ye ifiemu ugbo hẹn. Ẹhẹn, eni hia fẹfẹfẹ, ima hia muẹn ladian. Emwa eso rre emwa na ne ọ gbẹn ne iran ma, iran ma gbẹn ẹse. Ẹhẹn, I muẹn ladian ẹre na. I muẹn, ẹdẹ ọvbehe ma muẹn ladian, eni ne ọ ma gbẹn ẹse, ọ rre emwa. Vbe ọ ghẹ do vbọ o. Ma miẹn emwa ne ọ gbẹn ima ẹgbẹn ne iran vbe do rhie aro, aro ye ototọ, ye okiekie ẹre, a wẹ aro, ẹ o, aro ọghe ebo ni khin. Ẹmwẹ nẹ do ma gbẹn ni, a rhie aro yọ. De Ekhatọ khian gbẹn o, de Irabọ khian gbẹn o, de Ẹdobọ khian gbẹn o, deghẹ Okotọ khian gbẹn o, uwa gbẹn kẹkẹ, ẹ rhie aro yọ, erhi ni, ẹmwẹ ke ne ọ de mu ọghe ima nẹ do. Ọha, ẹhẹn, wa ko yọ, wa be vbe aro, ẹdẹ ọvbehe, eni ọvbehe ne ima gbẹnnẹ ye otọ ne ọ ma sẹtin sẹ na ọ bun o. Ẹhẹn, avbe na bu lele, ẹhẹn, a gha miẹn oghọghọ, ẹhẹn, ẹdẹ ma khian ota, osuan lẹlẹ, oko, eya ede o, eya ede o, emwa ne ọ khuẹnni ni vberriọ khama iran ne iran gha dee o, ne iran do gbẹn ne ima dẹghẹ ne iran gua gbẹn. Ekhue vbe mu ọmwa yọ, ima do ruẹ, ima do ruẹ, ma ne ọ rre emwa na ima ruẹ, imẹ vbe ruẹ emwi vbene uwẹ vbe ruẹ. Ọghe ẹvbo ima na khian na, ọghe ẹvbo ẹrrẹ. Ẹhẹn, ma owa ma ye na, ma i ruẹ vbe owa. A ghẹ so, ma i vbe gua gbẹn vbene ọ khẹke. Ẹhẹn, wa wẹ sẹ ne uwa na rhan otọ eni. Otọ eni ne ima rhan ẹre na, ne ọ kọnkọn, ne ọ kọnkọn rrọọ, ma wa vbe ye, ma wa vbe kpọnmwẹ uwa, ma rhan otọ aghaho uwa, ma na vbe rhan otọ agbọn ayin ima, ẹhẹn, ma na vbe rhan otọ adagbọn yin, adagbọn yin, ẹhẹn, ma na vbe rhan otọ ẹdomioya, ẹhẹn, ẹhẹn, ma na vbe rhan otọ ẹse wi, erriọ khian vbe ye, ma na vbe rhan otọ ayan yọ ẹmwẹ agbọn. Ọnii ehan i nọ vberriọ, ehan, eva, enẹ ehan, ẹhẹn, ne a ma he rhan otọ ẹre ọ ye bun. Wa dee ẹdẹ ọvbehe, wa tie ọmwa vbe ba egbe a dee. Vbene uwẹ ya rre na, u rhie ọmwa vbe ba egbe a dee. Ma, ẹhẹn, sẹ hia, sẹ hia, emwikemwi ne ima ghi rhirhi ru emwa na, vbe emwa na, ẹ wa fo vberriọ o. Ma ya mu ẹn ye orhu okpọta, ẹhẹn, okpọta, ghẹ, ẹhẹn, wa gie ima ya ru ibota vbe owa. Ma ya kpe ẹre ne baba gha họn, ma vbe ya kpe ẹre ne yeye gha họn, ma vbe ya kpe ẹre ne ivbi ima, ivbi ima, ivbi ima, ivbi ima ne iran vbe ya dẹghẹ ne iran họn. Ẹhẹn, Ẹdo ra si koko wa kpe ẹre o, ghẹ o, ghẹ o, ẹ i ma họn, ẹ rrọọ, ẹhẹn, ne ọ họn, ne ọ tama ne ọ ma họn o, ẹ do gha ma o. Osanobua ne ọ fiangbe ima hia fẹ, wa ni rre, ẹ i ra Sabbath uwa hia o. Ẹdo ni rre, I ma rhie agbẹ, uwa tọ ukpẹ, ehọn Liberty, uwẹ sẹ Oshodi, uwẹ sẹ Jeremy Hyde, wa ye te diẹn do wẹ mama. Jeremy Hyde, mẹ te iran ra bọ, koyọ, Ọrọbosa Obaseki, koyọ, Charles Obasuyi, ọbokhian o, Lilian Oshodi, o, koyọ vbe iye mwẹ, ẹmwata, mẹ te iran ra bọ, ẹmwata nọ, o. Iye. Ẹmwata, ohangun ẹtọ ni ladian o, mẹ te iran ra bọ, ẹmwata u ta o, ẹhẹn. Okay, Alilẹ Itua, koyọ ọbokhian o, Desmond, okpia, ogbẹfa ẹre na, Desmond, okpia khin koyọ, Peter, ẹhẹn, Nabulele, uwu ọka rre, ọbokhian o, Mariagbẹ, koyọ, Osayanti, ẹmwata, Evans, Mariagbẹ, Osanudazi, Ọyandẹ, ẹmwata, Mariagbẹ. Ke Doma Tusakue, koyọ o, ọbokhian, ẹhẹn, uwa rre ẹghẹ hia o, ẹhẹn, uwa rre ẹghẹ hia. Koyọ, Evans Mariagbẹ, wẹ sẹ, Ọrọbosa Obaseki, wẹ sẹ u na gbẹn ebe gie okpia ni, ne ọ do gha gbẹn ebe iyan ma emwa na, wẹ sẹ u na vbe rhie ewanniẹn na o. Ẹhẹn, ma fẹlo ẹse, ma rẹn ni wẹ na o, ẹse, ẹse wi ọre ni wẹ, ẹse wi, eni ne ọ rhiẹnrhiẹn ni, wẹ gbẹn ladian, eni ne ọ rhiẹnrhiẹn ne ọ ye vbe uhunmwu ebo, eni ne ẹdẹ, ẹse wi erriọ khian vbe ye, o, ayan ye ẹmwẹ agbọn Francis Bernardo, koyọ o, ọtẹn ima. Wẹ i rre dẹ, u na vbe rre na wẹ sẹ. Erabọ, ẹhẹn, mẹ te iyan Erabọ, koyọ. Ojo Wise, koyọ o, Obasuyi, I ma dẹ, iye ima na khin. Charles Obasuyi, ẹhẹn, ku wẹ ke iye ima wa, ọ wa ke tota evba, ọ ye mu sẹ Ẹsimọ, Joseph Ẹsimọ Ayanyọ ugbọnrẹn, ugbọnrẹn, Desmond ugbọnrẹn, Robosa ugbọnrẹn. Okay, Ọviawe Osamudiamẹ ugbọnrẹn, Okoyọ Justina Itua ugbọnrẹn o, Gabriel Liberty ugbọnrẹn o, Sylvester Mọyi ugbọnrẹn o, Joseph Ẹsimọ ọbokhian, Maria Gbe ọbokhian, Ọbasiyo ọbokhian. Benin Nigeria, u ma he do te eni ruẹn ma mwa, wa he gbẹn do ladian, eni ruẹn ugbọnrẹn ma dẹghẹ ẹre. Wa ya fẹ, wa do. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe o, ọ rhiẹnrhiẹn gbe o. Uzọla ne ọ dee, ne ima he ru ẹre na vbe nekherhe. Uzọla ne ọ dee, ima khian viọ ẹvbo la uwu ugha ne ima nẹ iran ta. Hehe! Ima viọ ẹvbo la uwu ugha, ima nẹ iran ta. Emwa ne ima viọ la uwu ugha ne ọ ta uzọla ne ọ dee, ẹ ọre ima viọ la ugha ne ọ ta uzọla ne ọ i vbe dẹgbe dee o. A khian rọe, a khian gha rọe, ọsegbe ọsegbe, ọsegbe ọsegbe. Ẹhẹn, ugbẹn so ma gha tie eni wanrẹn sorre, eni wanrẹn, ẹhẹn, ne ima gu iran guan, ne ima nẹ iran ta, ma i tie iran la uwu ugha. Ẹhẹn, a rhiẹn eha gha rre ugha ni, a rhiẹn ẹdẹn gha rre ugha ni, ma he do vbọ ni. Uzọla ne ọ dee, iran na na so nẹ na, wa i mu egbe wa ya la ugha ni o. Solomon Idemudia, owo. Kingsley Ọviasogie, eva. Akhidimẹ, eha. Constance Osayawe, enẹ. Enabulele, isẹn. Rita, ehan. Ẹhẹn, Rita, Isa Oshodi, ehan. Ima viọ uwa la ugha. Ẹvbo ni kẹ iran ghughe, iran da hẹ ẹmwẹ ne a ma ta. Ma i gbiro, a wẹ a gbiro, a wẹ ne uwa rhan alo. Alo, alo, uwa ma i rẹn. Ma i tie ẹvbo ni rre. A wẹ ne iran ta ẹvbo okun na, iran ya tae. A na wẹ gbiro, alo, wa ma rẹn. Emwa ni rre ya i tie okun na, vbene iran vbe tie ban, iran i rhan otọ ido ni. Ẹhẹn, ne uwa biẹ, ẹhẹn, wa i mu egbe o. Ẹghẹ ne ẹghẹ ra hẹ, ma lọ hẹ do. Ẹghẹ ne ẹghẹ ra hẹ, ma rhe hẹ do. Isiẹguọre ya. Osa ne Erha, Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, uwẹ ẹse Osanobua ne erha mwa. Emwi ne ima ru na ọghe ẹvbo Ẹdo ne ẹvbo mwa ẹre nọ, ne ọ ghẹ do ne ọ vbe ya tọn mu, ne ọ ghẹ do ne ọ vbe ya mwẹ ọyẹn, la wo ne u fiangbe ne ima o, la wo ne u gie ẹmwẹ uhunmwu ne ima o. Ẹ gi ima gba kuọ kan, Osanobua rhie ne ọ rrọọ ne ima o, gi ima ni ivbi Ẹdo gha mwa kugbe, gi ima gha mwẹ ekhọe ne ọ maa, ẹ gi ima ghi gbe ọvo egbe, ẹ gi ima ghi kpanke egbe, ẹ gi ima ghi zẹ egbe owẹ, ma na Ẹdo, ẹ gi ima ghi zẹ egbe owẹ, gi ima gha tu unu ọkpa, gi ima gha mwa hu ẹmwẹ, gi ima gha si ẹvbo kẹ egbe, ẹhẹn, ne ima gha gbe ẹbu, ne ọ ghẹ do vbe gha mwẹ ọyẹn, ne ọ ghẹ do ghẹ wi, la wo wo Osanobua mwa. Ma vbe tọghe ẹre na nẹ, ọ ghi ya khuẹ ọrobọ ruẹ o, la wo ne u fiangbe ne ima, gi ima ya fẹ gha bun rre, bun rre, bun rre, bun rre, ma gha vbe kpa mwa, emwi ne a ta ẹre na vbe a tama mwa ọvbehe. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Emwi ne a ta ẹre na, ọ rre okun ruẹn o, ọ rre okun ruẹn. Ẹhẹn, u do rhie ẹre gie ọmwa ọvbehe ne ọ vbe rre okun uwẹ. U rhie ẹre gie ne ọmwa vbe te, ne ọ vbe họn emwi ne a ta ẹre na. Ne ọ họn ẹre ne ọ ya tama ne ọ ma họn. Ẹhẹn, ọ gha la khian vberriọ, ọ gha titi khian vberriọ, ọ ghẹ do do gha bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ, bun yọ. Ẹhẹn, wa ghẹ gi ima mu unu uhunmwu wan o, wa gie a si ẹse ke ọdaro, wa gie a si ẹse ke egbe. Ẹhẹn, erriọ nọ o, Ẹdo, ẹhẹn, vbe iran ku. Okay, okay, ugha ni wa vbe khin, ugha ni wa vbe khin. Wa ya wẹ so, wa baba do, wa vbe iye do, Ẹdo gha ma o, Isiẹguare ya, ya, bye bye. Ba tọ kpẹre, isẹ, bye bye. Woo!